Alhamdulillah, puja-puji bandum kepada Allah Subhanahu wa Taala, di mana nibak malam nyang mulia nyoe Allah melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada geutanyoe bandum, memberikan maunah, membukakan pintu kemaafan dan juga memberikan maghfirah, sehingga mudah bagi geutanyoe di ateueh rencana nyang rencana geutanyoe peubuet, walaupun ka trép tapreh, alhamdulillah, nibak malam nyoe, insya Allah, cita-cita geutanyoe ka neupeutrok lé Allah. Tameudoa bak Allah Taala, sebagaimana Allah mempertemukan kita dengan keadaan nyang lagée nyoe, artinya tanpa ada kekurangan, walaupun banyak kelelahan, walaupun le persoalan, hingga dengan malam nyoe mungkin na nyang gohlom taselesaikan. Insya Allah, dengan berkat pertolongan Allah, dengan berkat mukjizat kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, ata nyan mandum akan memudahkan geutanyoe panitia dan tidak akan membebani geutanyoe pada masa yang akan datang. Lôn ucapkan kepada ureuëng droen bandum, mak dan ayah, muslimin wal muslimat, sidang jamaah majlis Isra Mi'raj yang dirahmati Allah, marhaban ya ibadallah, li wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai ayah dan bunda muslimin wal muslimat, hambanya Allah. Semoga kehadiran geutanyoe benar sebagaimana yang dimaksud oleh orang-orang salafus saleh. Bék rugoe tajak. Lôn pribadi juga lagée nyan, lôn coba, lôn benarkan, lôn paksakan perasaan supaya jiwa lôn mau mengakui yang bahwa kehadiran pribadi lôn malam nyoe bukan karena siapa-siapa, bukan karena ada sesuatu hal yang melekat di dalam jiwa, tapi insya Allah lôn pribadi akan lôn usahakan, lôn lakée bantu doa bak ureuëng droen, semoga Allah membenarkan cita-cita dan harapan lôn, lôn jak keunoe li wasiati Rasulillah. Kenapa saya mau hadir? Karena di tempat yang mulia nyoe, di sinoe lôn akan lôn coba pahami, lôn coba mengerti, lôn coba jalani, dan lôn amalkan semampu yang bisa saya lakukan untuk menerima, mengamalkan wasiat Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunan cit ureuëng droen bandum. Semoga jak geutanyoe malam nyoe keunoe beutôi jak li wasiatin Nabi. Peubuet tajak keunoe malam nyoe, karena na wasiat Nabi di ateueh tuboh geutanyoe. Karena na wasiat Baginda Nabi Muhammad di ateueh jiwa geutanyoe. Peue nyang neuwasiat lé Nabi antara laén, dan ini kalimat sudah sangat sering dan bahkan tidak pernah absen daripada lidahnya Nabi Muhammad, lidah Rasulillah yang sangat-sangat Allah Taala peumulia. Peue Nabi neukheun, sabe-sabe watée meurumpok deungon sahabat, bertemu itu kalimat, berpisah juga Rasulullah tidak pernah meninggalkan ini wasiat. "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Wahai hamba Allah, aku berwasiat kepadamu dan aku berwasiat kepada diriku dan kepada jiwa dan ragaku. Semoga kita semua selalu dan senantiasa bisa merasakan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe bak teumpat nyoe mak malam nyoe, tanyoe taamalkan nyang neupeugah lé Rasulullah, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Kita hadir sebagai khalifah. Kita hadir sebagai penjaga agama Allah. Kita mau menjaganya dan kita mau mencari sesuatu yang Allah Ta'ala ridha kepada kita. Dan keridhaan itu ada sebahagiannya di dunia dan insya Allah akan disempurnakan ridhanya nanti pada hari kiamat. Gét donya meunyoe gét agama. Reuloh agama, jangan pernah kita bermimpi akan hidup bahagia. Makanya Nabi peugah, "Man amara bil ma'ruf wa naha 'anil munkar fahuwa khalifatullah." Siapa yang mau menyerukan amar ma'ruf nahi mungkar, arti menyeru, mengajak untuk pribadi mengamalkan, untuk orang lain kita ajak untuk ikut serta. Wa naha 'anil munkar, untuk pribadi jangan lakukan larangan dan cobalah dengan sebisamu engkau menjauhkan sanak keluargamu daripada yang namanya sesuatu yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Kalau kita mau berbuat demikian, insya Allah, Allah memberikan pangkat yang mulia kepada geutanyoe, yaitu menjadi khalifahnya Allah. Artinya, orang-orang yang mau menjaga sunnatullah, tajaga aturan Allah, Allah akan geujaga geutanyoe. Dan ata nyan na bak malam nyoe. Bak kau, kon bak panitia, kon pada pihak keamanan, tapi pada pribadi-pribadi geutanyoe sendiri. Semoga kita menjadi manusia. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Dan ini masalah. Luqmanul Hakim selalu mengingatkan anandanya, bahkan peringatannya, wasiatnya Allah Ta'ala abadikan di dalam Al-Quran. Bak surat Luqman, Allah Ta'ala neubri gambaran ulang yang bahwa Luqman bukan ayah yang membiarkan anak keturunannya hidup dalam keadaan kesalahan. Iban neupeugah lé Luqmanul Hakim, "Ya bunayya, wahai anakku, aqimis shalah, aku pesankan kepadamu, jaga salat itu." Bék kapeutinggai seumayang, hai aneuk meutuwah. Adak ban beurangkaban gabuek, beurangkaban hék, beurangkaban susah, adak beurangkaban sakét, aqimis shalah, dirikan salat. Nyang tapeugah dirikan salat, yang pertama kerjakan salat sesuai dengan aturannya. Aqimis shalah. Peue makna aqimis shalah? Nyang geukheun aqim ataupun urus, berikan hak-hak sembahyang. Untuk diri sembahyang, sembahyang lagée geuyue. Untuk di luar sembahyang, amalkan apa yang telah engkau ucapkan di dalam salat itu, maka semoga engkau akan bisa hidup sebagaimana pengakuanmu. Nyang pertama geuwasiet, aqimis shalah. Kaseumayang, hai aneuk meutuwah. Nyang keudua lôn peugah bak droe keuh. Itanyong lé aneuk Luqmanul Hakim, "Hai ayah, di ayah neupeugah nyang seulanjutnya, keupeue lôn payah lôn seumayang? Pakon ilée droeneuh seumayang lôn sabe?" Neujaweueb lé Luqmanul Hakim, "Hai aneuk meutuwah, nyan sembahyang nyan hubungan gata dengan Allah. Kalau kamu ingin dekat dengan Allah, maka salatlah. Kalau kamu tidak mau ditinggalkan oleh Allah, jangan kau tinggalkan perintah. Beurangkasoe mantong nyang na seumayang, berarti gata na tajaga hubungan gata dengan Allah. Ureuëng hana seumayang, nyan ureuëng nyan ureuëng hana tueng Allah. Tapi, lam donya nyoe, Allah Taala akan neubri hak hamba nyang mantong udeb, walaupun hamba nyan udeb dalam keadaan bermaksiat." Meunyoe hana kaseumayang lom, hana kutanggung jaweueb. Kalau kamu ingin berbicara dengan Tuhanmu, maka lakukan salat. Karena dalam salat itu kamu bisa berbicara apa yang kamu kehendaki, Allah akan mendengarkan apa yang engkau ucapkan. Yang kedua, wa'mur bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar. Hai aneuk meutuwah, peubuet suroh, peujuroh teugah. Pakat ureuëng laén aneuk meutuwah, dan ka kamoe ureuëng ka jipeubuet maksiet. Peue jijaweueb lé aneuk Luqmanul Hakim? "Ayah lôn nyan neuyue hana beurani lôn." Pakon hana beurani? Saya akan disakiti, mereka akan memusuhi. Lôn han ék lagée-lagée meunan. Neupeugah lé Luqmanul Hakim, "Hai aneuk, sembahyang nyan pribadi gata, hubungan gata dengan Allah. Meunyoe gata taneuk peubuet amar ma'ruf nahi mungkar, maka mulai dulu yang pertama. Tanyoe hana akan berani menegakkan yang ma'ruf, Kita tidak akan pernah berani mengatakan mana yang ma'ruf, mana yang mungkar, meunyoe geutanyoe gohlom beres bak taseumahyang limong watée. Lheueh tapeugah nyang beutôi, beungéh ureuëng. Wasbir ala ma asabaka, inna zalika min azmil umur. Bersabarlah terhadap kesakitan, bersabarlah terhadap cacian dan makian yang dialamatkan oleh manusia yang tak senang kepadamu. Bersabarlah, katanya, karena Allah sedang mempersiapkan syurga terindah kepadamu. Nyang akan nyan teungku malam nyoe na bak geutanyoe pribadi-pribadi. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe keunoe. Tanyoe reuncana tajak dan malam nyoe seubeutôi jih. Meunyoe hana salah lôn, bak malam Selasa nyang ka likot, meunyoe hana salah. Meupakan meuiseuk acara dia. Rupanya lôn na acara nyang na lôn teurimong keudroe, hana rôh lôn peugah bak Teungku Hasbi. Artinya paradok. Nah, bak tanggai uroe nyan, tanggai 20 meunyoe hana salah lôn, nyang jatah tajak keunoe, tetapi 'oh watée dudoe kamoe tuka. Lôn peugah bak Hasbi nyoe hana mungken lôn peugah. Nah, lôn ka awai lôn meujanji ngon ureuëng nyoe, nanti musyawarah hana peue-peue ka. Insya Allah Taala, ureuëng nyoe nyang na di Julu, ureuëng nyoe nyang na di Aceh Timu neumeungerti. Nah, karena kesilapan, kesalahan, karena kan saboh tanggai nyang tajaga, lôn pribadi juga, lôn lakée meu'ah bak droe keuh, hana rôh lôn peugah bak droe keuh. Sehingga seolah-olah nyoe ata nyoe na nyang hana mangat. Tapi insya Allah tanyoe hana ingin berkhianat cit. Neupeugah keudeh u Aceh Timu, neutelepon gurée nyang na di Aceh Timu, insya Allah ureuëng nyan mengerti. Ka lheueh lôn meujanji ngon ureuëng nyoe di Aceh Utara, ka treb ka janji nyan ngon ureuëng nyan, cuman lôn tuwoe lôn u lapor. 'Oh watée dudoe neupeuingat, watée neupeuingat nyan baru teuingat lôn keulayi. Nyoe lôn lakée meu'ah beurayeuk that bak bandum abang-abang ulôn tuan, ayah-ayah ulôn tuan, mak dan ayah nyang na di sinoe dan mandum para pemuda. Saya tidak bermaksud ingin mempermainkan, menggeserkan sebelah pihak, tetapi lôn mengucap terima kasih di ateueh kemakluman nyang na bak ulôn droeneuh nyang memang hana neupeusalah pribadi ulôn tuan, dan insya Allah malam jih deungon malam nyoe juga mantong saban. Tameudoa adak ban barangkaban pajan acara geutanyoe, nyang peunteng ilée geutanyoe beuridha deungon ata nyang neutuléh lé Allah, ma qadara yakunu wa ma lam yaqdur lam yakun. Tanyoe kheun malam jih, tapi keuheundak Allah Taala malam nyoe nyang beurlaku ata nyang neuputuskan lé Allah. Semoga dapat dimaklumi dan dimengerti. Terima kasih kepada bandum gurée-gurée ulôn tuan nyang neubri kepercayaan kepada lôn untuk menyampaikan pengajian tema nyang na memperingati Isra dan Mi'raj, walaupun pembicaraannya terkadang-kadang apa saja yang berkaitan dengan ini masalah, insya Allah semampu lôn akan lôn sampaikan kepada mandum gurée-gurée kamoe, abu, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan pesantren, pimpinan majelis taklim nyang ka tameutem-tem untuk tapeugét acara nyoe. Semoga geutanyoe bandum dalam maunah Allah, dalam maghfirah Allah. Terima kasih kepada Teungku Abu Raja Imum Syik Keumasjidan nyang ka neubri teumpat, dan segenap para panitia pembangunan dan para remaja kemakmuran. Terima kasih kepada Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Bapak Camat, dan unsur Muspika, Muspika Plus nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe. Semoga kehadiran geutanyoe mandum dalam rahmat Allah, dan di saat kita berpisah, insya Allah akan ada dalam penjagaan Allah. Terima kasih kepada mak dan ayah, khususnya keluarga para yatim piatu nyang ka neupeuizin siat kepada kamoe nyoe untuk kamoe bersalaman dengan aneuk droeneuh. Anak yatim itu permata intan berlian yang memang tidak bisa dihargakan. Karena dalam Al-Quran, Allah berulang kali memuja, memuji, artinya menitipkan mereka, karena mereka itu bukan barang buangan. Aneuk yatim, ureueng gasien bukan barang tontonan, tetapi Allah melalui Baginda Nabi Muhammad dan Allah sendiri dalam Al-Quran menegaskan, jangan permainkan mereka. Nyang keuh mereka, aneuk yatim, aneuk mutui, aneuk ureueng gasien, fakir miskin, jangan permainkan mereka. Kenapa? Allah akan mencatat, Allah tidak akan pernah lupa, dan Allah selalu melihat. Innallaha huwas samiul basir. Allah tahu apa yang kita lakukan. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Hari ini kita boleh diam. Uroe nyoe jeuet hana peureumeun sapeue. Aneuk yatim meunan-meunan jeuet keudroe. Geutanyoe tapeutimang awaknyan meukana mantong. Kita menganggap mereka seolah-olah tidak ada. Ada tapi tak dianggap, hana masalah. Tapi Allah Taala geuanggap geutanyoe beuh. Sehingga uroe kiamat Allah Taala neupreh. Di antara pertanyaan yang perlu geutanyoe persiapkan pada hari kiamat kelak, apa yang telah kita lakukan terhadap anak yatim dan apa yang telah kita berikan terhadap kaum fakir miskin. Meunyoe hana jawaban, persiapkan diri tinggal dalam neraka Wailun. Paling rendah akan ditinggalkan di neraka Wailun. Sebab kita beriman, kita Islam, tetapi kita tidak menjalankan bahagian yang diperintahkan oleh Allah. Beungéh Allah, Allah Taala akan mencap pengkhianat. Allah Taala menganggap orang yang tak sayang kepada anak yatim dan fakir miskin dengan kalimat kasar, "Kamu itu pendusta." Jadi, bèk tapeuureueng-ureueng droe di donya nyoe. Islam geutanyoe tanyoe peugah, tapi Allah Taala neukalon makna keislaman itu di saat ada pergerakan di dalam jiwamu. Meunyoe tanyoe hana sayang teuka awaknyan, geutanyoe tabiarkan awaknyoe meunan-meunan laju ureueng gasien. Ka lagèe udép droe, ka deuk-deuk droe, ka hana soe urusan. Hana masalah. Droe nyang gasien saba ka lam dua. Nyang bèk neulapor-lapor uroe nyoe bak Allah Taala. Idéh uroe kiamat nyoe sampoe laporan kan. Inoe donya nyoe hana payah. Singoh uroe kiamat idéh tameulheueh-lheueh. Droeneuh ureueng geubela lé Allah. Rasulullah ka lheueh peugah, "Di mana pun fakir miskin berada, dia itu saudaraku. Jangan sakiti mereka. Ainama takunul aitam fa innahum, fa inni abi," kata Rasulullah. "Di mana pun yatim berada, maka akulah bapaknya." Jangan pernah sakiti anaknya Rasulullah. Tanyoe akan tawoe uroe kiamat. Semua kita kepingin mendapatkan syafaat Nabi Muhammad. Aneuk Nabi tatiek-tiek beuh, singoh uroe kiamat talakèe syafaat Rasulullah. Piôh-piôh syara meutuah. Maka sebelum terlambat, sebelum telat, sebelum terlambat, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Allah telah mempertegaskan, "Akan Aku tanyakan padamu, wahai manusia, siapa saja yang pernah hadir ke dunia, maka persoalan, pertanyaan yang sama akan Allah Taala tanyakan." Bak lôn geutanyong, bak droeneuh geutanyong. Semoga kita punya jawaban. Peue teuma nyang kapeubuet keu aneuk yatim, kiban kapeulaku awaknyan lam dunia jameun, dan apa yang telah engkau berikan terhadap kaum fakir miskin. Hana sép tamudép meunoe-meunoe. Saya tidak mengarahkan ini pembicaraan kepada siapa-siapa, karena saya berbicara hanya untuk pribadi. Meunyoe droeneuh neuundang lôn malam nyoe, berarti ilôn pih hana yo lôn bak lôn peugah. Dan lôn peujeuet peugah lagèe nyoe bagoe, karena sama kan. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Barô na masalah haba lôn malam nyoe, meunyoe nyang deungoe haba lôn kon ureueng meuiman, meunyoe kafé tukang deungoe nyoe masalah. Meunyoe munafék tukang deungoe, itu kan masalah. Tapi sesama orang beriman, Allah yang telah menjelaskan. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sesama beriman, salinglah mengingatkan. Droeneuh ngon lôn saban, nyang keujeuet-keujeuet peugah. Meunyoe na ureueng nyang beungèh keu lôn, nyan di lôn hana masalah. Pakon ilôn lôn peugah kon keu ureueng nyang bermasalah. Lôn peugah ngon ureueng nyang searah dalam pemahaman. Ureueng droeneuh ka lôn peugah acara, Dalam agenda watèe lôn tanyong acara pakiban, na santunan aneuk yatim. Kujak karena na santunan. Meunyo hana santunan, hana lôn jak. Lôn jak jak buet keu kon geumbo. Ka neuteupeue, ka neungieng keudroe, kon lôn maén-maén. Hai memang sibuk, droeneuh sibuk, ilôn sibuk, ilôn leubeh sibuk bak droeneuh. Droeneuh ka buet deungon keuluwarga droeneuh. Cuma lhèe boh, peuet boh aneuk neuh. Meunyoe 500 hai pai dek, mandum payah lôn urôh. Mulai silop putôh trok bak gadôh kupiah. Mandum payah taurôh. Meungieng juga ka trok laporan. Tanyoe ulèe teugantoe kupiah tadi jih, ka dikeula tadi jih, jih hak 16 kupiah, itu 16, nampak ibu. Ka payah tabloe keu jih lom. Rangoe teuh, mandum sibuk. Nyoe teulat trok nyoe ka lôn sengaja. Rencana lôn trok jeuet poh 4, poh 6 baru até udép mantong. Pakon jai that masalah. Kon lôn jak sengaja jak teulat. Nyan makin teulat, makin jra teuh bak jalan. Ka meuliet-liet bak jalan nyoe teungoh meugrib hana mo-mo, sehingga teupaksa payah jamak seumayang. Meunyoe lôn dong bak watèe meugrib bunoe, inoe hat ka lôn trok keumudian. Ka lôn peugah bak ureueng nyoe tajamak takhé ju keudeh, ideh bak Isya taseumbahyang. Mandum tanyoe na persoalan. Semoga persoalan geutanyoe nyoe akan geupeuselesai lé Allah deungon tapeuselesai masalah gob. Kepada panitia, lôn malam nyoe lôn peugah kepada adik-adik remaja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mungkin malam nyoe tanyoe tasantun awai. Cuman lôn kalon malam nyoe na nyang laén. Peue nyang laén, sang buet meunoe-meunoe seulama nanggroe nyoe ikeubah lé Jepang, malam nyoe baru teupeu. Nyoe. Malam baroe na? Malam baroe that? Boleh nyoe ikot? Hana. Berarti lam sithon padum goe na acara meunoe-meunoe nyoe. Oh, wagoe. Ha, berarti nyang yatim nyoe baju bu sithon wagoe lah. Ha, ha? Ha, pakon meunan peugah dia, na nyang hana jiteumé meu'ah lom. Berarti hantom. Hana muphom. Na nyang teuka seudeukah yo, jadi baju ulèe. Berarti hantom. Nyoe kan na peungeut awak nyoe nyang jaweueb. Nah, peue na peungeut lé lôn sinyoe buet ku? Tiep malam, uroe malam, nyoe buet. Jadi keuneuk peungeut-peungeut. Nyang lôn keuneuk peugah bak mandum panitia, bak aneuk muda, hana ramé awak nyoe. Meunyoe hana salah lôn keuneuk tanyoe, hana trok 30 droe. Tugaih ureueng droeneuh meunyoe neumeusaudara ngon lôn, insya Allah buet nyoe akan meusambong. Tapi meuduek-duek lom, tapeugah-peugah lom peue nyang mungken tapeugah. Mak meugang nyoe keu mandum awak nyoe, lôn beurharap ngat meusambong persaudaraan geutanyoe, neutulông jok sie keu awak nyoe. Sidroe, sikilo. Breueh 5 kilo paléng kureueng ataupun neujok meu-10 kilo. Neujok sie 1 kilo, neujok breueh bacut, neujok seutrok meudua boh, neujok aneuk keureuman, bèk aneuk keureuman gampang, tinggi nyang dipajoh. Geuyue jok aneuk yatim nyang tapajoh keudroe teuh. Meunan Rasulullah peugah, "Wa yut'imuhu ma at'ama min ta'amihi." Berikan apa yang kamu makan kepada mereka. Lagèe tapajoh keudroe meunan geuyue bi keu awaknyan. Oh, hana mewah makanan droe teuh. Hana mewah keu awaknyan. Neubi aneuk keureuman bacut. Ngat jeuet jibuka puasa ngon aneuk keureuman. Seudeh teungku buet aneuk yatim nyan. Lôn ipat dayah lôn kalon. Jadi bèk jak thom-thom bah aneuk yatim bak lôn. Ilôn ka lôn mudeb ngon awaknyan meugöt lôn tu'oh gohlom. Man pane péng dia, meunyoe duek noe ramé nyan tanya, berarti meunoe, droe ku salah alamat malam nyoe. Nyoe salah pok. Berarti nyoe ilôn ka rhot lam gampông, kon lam kawan ureueng, lam kawan arwah. Berarti kamoe lam poh jirat droe malam nyoe. Nyoe ureueng droe, ureueng teumé, peue arwah nyoe? Ureueng arwah? Ureueng, meunyoe ureueng berarti jeuet tapeugah haba. 30 ribèe sapo nyang peusapat péng bak ketua pemuda ataupun bak remaja masjid, na watèe mantong. Droe ayah até neujak uroe Jumat nyoe neumé péng 10 ribèe sapo neujok bak ketua remaja masjid. Lhèe Jumat treuk meurumpok, nyang bèk peugah hana péng. Insya Allah, Allah geujok péng meunyoe ka taniet dan meuseudeukah. Geubri, hana jadeh na péng meunyoe ka musyawarah ngon ureueng kriet. Tapi ada thot peugah. Meunyoe manusia kriet, manusia liet beuna hana peugah. Ya Allah, kan ku soe-soe nyang kriet neupeugah papa, ya Allah, tujoh boh keturunan nyang teuoh di barat sagatien. Jeuet meunan kamoe? Meuleupah ya neugasien. Berarti neukia neugasien nyan, gob nyang ka gasien, seumoga beuék geusaba lé ureueng gasien nyoe. Geutanyoe nyang na bèk tathom droe teuh. Geucok pulang lé Allah Taala bandum. Nyan lôn kheun lagèe meunan, bukon lôn ancam droeneuh, kon lôn paksa droeneuh. Memang geupaksa ureueng kriet. Ilôn kupaksa droeneuh syeuruga hana bak lôn. Maka pika. Droe deungon lôn saban, man ilôn lôn peugah nyoe karena peurintah Allah. Meunyoe hana geupeurintah, hana kuat tem. La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah. Kalau seandainya tidak ada perintah dalam Al-Quran, Allah tidak memuji perkumpulan yang di dalam perkumpulan itu ada perkumpulan sedekah. Ada orang yang mengumpulkan donasi untuk disedekahkan kepada orang-orang yang diperintahkan oleh Allah. Lôn hana kupeugah hata nyoe. Tapi karena na perintah, illa man amara bisadaqah, lôn mat mi, lôn peugah karena geuyue lam Quran. Idroeneuh mak neupeusapat breueh, siteungoh arèe sapo. Ka hana neubi tiap arèe neujok siteungoh. Neujok bak ketua pemuda, eunteuk tapeusapat sama rata, takumpul kan, tajibagi sama rata, padub nyang han sép, barô taseumiké lom. Hana le teungku peureulèe breueh. Meunyoe tajok 10 kilo sapo, paléng-paléng meunyoe awak nyoe 10 sama dengan 300 kilo, meunyoe na 30. Tajok 3 kilo, leubeh péng. Masa tanyoe tabloe sie mak meugang, aneuk yatim nyoe cum-cum bèk. Aneuk yatim ina ka droe memang. Tapi nyang hak nyang seunang jih taibi gob. Lagèe nyan sifeuet aneuk miet. Nyoe malam nyoe aneuk yatim nyoe ka lheueh nyoe. Insya Allah Taala rab mak meugang meutamah aneuk yatim di gampông nyoe. Bagaimana kalian peugah na ureueng ninggai lam nanggroe nyoe? Panduang punya umum. Sopo lakoe, tak ulom ni. Iban kamu doa. Hai datang doa tak ni hana tu aja yang diterima oleh Allah Taala bagi dia. Lam kawan tanyoe nyoe, nyoe na aneuk mutui meutamah nyoe. Bayangkan seudeukah nyang tanyoe peusapat malam nyoe, ma seudeukah nyang tanyoe peusapat dikeue nyoe, hai mak, kadang nyang cok seudeukah nyan aneuk droen. Malam nyoe meuninggai droen, singoh beungoh aneuk droen na lam data kamoe. Malam nyoe meuninggai lakoe droen, bang, malam nyoe meuninggai droen, aneuk droen singoh itamong lam data panitia. Neujok seudeukah 10 ribèe, 10 ribèe nyan akan rhot keu aneuk droen lom kadang. Lôn peugah lagèe nyoe karena sudah sangat sering lôn kalon. Malam santunan meutamah aneuk yatim tiba-tiba. Pane aneuk yatim meutamah? Lhèe malam keuneuk acara, na ureueng meuninggai lam gampông nyan, meutamah aneuk yatim. Soe po aneuk? Aneuk si. Nyan ka pakai singgung nyan, iya, iya, iya. Nyan lôn nyang ka punya malai. Lôn tanya, "Hai, soe po aneuk yatim meutamah nyoe, ka lôn nyoe laporan aneuk yatim." Abiya pakai si geutanyoe ka tinggai geutanyoe malam baroe baru lôn tuju. Meukiban ka peugah teuma acara buka apa jadi. Iman nyang jantong lôn nunggu. Pakai si tukang peusapat seudeukah, rupanya seudeukah nyang geutanyoe peusapat untuk santunan aneuk yatim. Aneuk droe geuh, gobnyan teungoh geupeusapat seudeukah keu aneuk droe geuh. Gobnyan teungoh geupeusapat seudeukah keu adoe droe geuh. Maka bèk kriet-kriet nyoe. Meunyoe nyoe nyambung, insya Allah Taala tasambung lom persaudaraan nyoe. Ka hana neujok le, neujok 3 kilo, breueh 10 kilo, neujok seutrom meudua boh, bèk neujok seutrom pura-pura, seutrom bèk neujok keudroe. Óh lheueh nyan neujok aneuk teureumah bacut, neujok péng 200 ribèe, kadang ngat jeuet geubloe beurang kapue untuk persiapan tamong buleuen Ramadhan. Pajan tabagi dua-dua uroe teuk keuneuk Ramadhan ataupun uroe meumeuga, Talek lintak pih kawan nyoe. Lheueh neupeusapat péng neujak bak ureueng Seumeusé. Lam kawan geutanyoe teungku na ureueng Seumeusé malam meugah. Insya Allah, han geupeumeuhai eungkôt sie kami yatim. Bang nyang neumeukat sie malam meugah, neupeumurah keu awak nyoe beu. Meunyoe sama-sama tameutem-tem, nyang bèk neupeugah hai beu. Bèk ôk buet kupeugah bak droeneuh. Neucilieng aneuk lôn idéh padum droe, lôn hana tom kupeugah hai. Kon kaya, kaya hana sapeue teuka. Tetapi insya Allah itu tanggung jawab, mau tidak mau mesti kita lakukan. Jadi bèk cok-cok péng that, bèk peugah-peugah Pak Camat nyoe buet. Tanggung jawab nyoe, tanggung jawab bersama. Pak Camat na pertanyaan uroe kiamat, bak geutanyoe juga akan geuteumanyong lé Allah. Meunyoe jadeh na beurita, mak meugang neubagi sie mak meugang lagèe tapeugah nyoe malam nyoe, lagèe tapeugah malam nyoe ka nyan nyoe, lôn akan keumbali, lôn ikat hubungan saudara deungon ureueng droen, meunyoe hana ka keuh ka keuh malam nyoe. Nomor panitia nyang na bak lôn, insya Allah malam nyoe lôn hapus. Lôn han kumeungon ngon ureueng kriet, lakèe meu'ah. Meukarat uroe kiamat. Allah na meusumpah, ureueng kriet hana tamong syeuruga. Syeuruga itu tidak ada tempat bagi manusia bakhil. Man nyang lagèe nyan cara mita seudeukah, biya nyan mupak kha, hana ikhlas ngon kamoe. Ha, ilôn ka ikhlas droe peureulèe, aneuk yatim meunan keu Hana ikhlas keu kamoe. Mangkeupeugah nyang hana ikhlas, biya hana pahala. Neubeuet panyang bacut treuk, bèk neubeuet babah thot. Pahala meuseudeukah na dua pat. Nyang paleng le bak ikhlas. Ureueng geumeuseudeukah hana ikhlas, meurumpok pahala saboh dan ubé raya, adak saboh raya. Pahala pat, pahala lawan kriet. Kriet peunyakét bukon. Nyang ka neujak beuet, jeuet kriet nyan. Lawan kriet sunat wajéb. Wajéb kah? Na nyang keuneuk peugah sunat. Lawan kriet wajéb. Ikheun lé até neuh, lôn keumeuseudeukah 10 ribèe. Tapi sajan neuh na péng 30 ribèe. Meunyoe neujok 30 ribèe, seutrok neuh. Meukhot-khot laju. Ha, muri geupeudeh nyang bubu, hai pajoh ié darah-darah, nyang kupat lé seulon meutamah. Sabab le seudeukah. Bah meukeumah hai deh. Neujok pah, neujok seudeukah le, hana ikhlas, tapi gadôh kriet lam até neuh. Meulawan keubakhilan wajéb. Meuseudeukah dalam ikhlas sunat. Tapi nikmat Allah Taala bri le that meunyoe ikhlas. Hana iduek ikhlas bak ureueng kriet. Meunyoe ka trok keunoe kupeugah, hana patéh, hana kudong peugah. Ilôn bèk neupike bak kupeugah lagèe meunoe, ilôn ureueng ikhlas ka, ha. Ilôn hana ikhlas jih. Nyoe buet lagèe, buet lagèe nyoe, nyoe peugah hok boh. Nyoe kujak malam nyoe neupike ikhlas nyoe. Aku pikir hana mohon nyoe. Nong raya. Oh, tapi piôh-piôh nyan dah, beberapa kupi. Le that peue tapeutimang. Berarti kan Nabi hana ikhlas nyan, hana. Mami hana peue sengaja, rugoe droe hana pala. Hana pala lôn, rugoe droe hana. Rugoe droe ilôn. Tetapi ilôn keupingin geubri pahala lé Allah. Insya Allah na pahala ilôn malam nyoe saboh. Yakin ku geubri lé Allah Taala. Pat bak lawan doa. Peurasaan lôn dari jinoe hana yakin jak, sabab teungoh sakét tuboh lôn. Nyang jeulaih nyoe payah lôn éh ilée, payah lôn istirahat. Ha, meunyoe tuboh dilakée sambông ubat. Teungoh lôn opname lôn lhôh ipuh lôn jak bak droe. Meunyoe droe entah meuninggai hana jak. Pasti neupeugah dia hana jak bak bungéh, nanti bang kupeugah, meunyoe kujak keunan nyoe hai kupeugah, hai kupeugah. Ilôn kulhôh ipuh kujak bak droe. Ikhlas? Hana. Ini ikhlas kepada sakét. Kadang model-model tanyoe ikhlas. Man lôn jak, lôn lawan beu. Lôn lawan perasaan. Nafsu lôn hai bijak. Tapi agama Allah, Tuhan lôn, Nabi, Rasul lôn geupeurintah geuyue jak. Makanya lôn jak. Insya Allah, nyan sama lagèe ureueng seumayang hana khusyuk. Hana khusyuk ka seumayang peue bèk seumayang. Meukeubah nyang hana khusyuk salah geuh. Ureueng seumayang hana khusyuk salah, tapi Allah geubri pahala saboh. Intan-intan meurumpok pahala, kita sudah menjalankan perintah Allah. Tapeubuet perintah Allah Taala ka seumayang, adak hana khusyuk, berarti kita sedang menjalankan perintah Allah. Salat walaupun gohlom khusyuk, nyan perintah. Semoga ata nyoe bisa dipahami. dan ata nyoe bisa neumengerti. Terima kasih kepada mandum panitia, terima kasih kepada mandum mak aneuk yatim, terima kasih kepada para donatur, para simpatisan, dan kepada semua pihak yang telah mendukung acara nyoe. Terima kasih kepada muslimin wal muslimat yang ka neulangkah keunoe. Semoga kehadiran geutanyoe mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala, akan diberikan ilmu yang bermanfaat, dan semoga menambah bekal bagi geutanyoe untuk tawoe keu alam akhirat, dan semoga pula Allah Taala akan memberikan pahala pengajian geutanyoe malam nyoe kepada ureueng syik-ureueng syik geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Nah, jadi keudua-dua niat, ya Allah, dan ku Nabi, ya Allah, buet lôn malam nyoe beuna manfaat keu ureueng syik lôn nyang ka neuwoe bak droeneuh. Dan ini adalah pahala luar biasa, karena pahala ta'allum nyan hanya Allah yang tahu seberapa banyak rahmat di dalamnya. Karena Nabi peugah meunoe, "Man hadara ilal majlis ilmi wa iza asya asya sa'ida wa iza mata mata syahida." Beurangkasoe mantong nyang jeumot jak beuet, beurangkasoe mantong nyang tem jak bak majlis taklim, Allah Taala meujanji melalui Nabi Muhammad. Muhammad peugah keu awak nyoe nyang tem-tem jak beuet, "Wa iza asya asya sa'ida." Meunyoe awaknyan udeb lam dunia deungon keuheundak lôn dalam treb, dalam keadaan panyang mantong, maka mereka akan saya hidupkan dalam keadaan berbahagia. Artinya udeb tanyoe han beban. Seulama tatem jak beuet, beban geutanyoe geucabut lé Allah. Wa iza mata mata syahida, maté bak jak beuet geubri pahala syahid lé Allah. Berarti meunyoe andai kata geutanyoe pahala nyoe tahadiah keu mak geutanyoe, insya Allah mak geutanyoe akan mendapatkan, ureueng syik geutanyoe akan mendapatkan pahala syuhada yang di dalamnya adalah jihad fi sabilillah. Ha, jadi beu-beu bak aja. Ka, bunoe na peugah, nyoe teungoh tapeurapat péng siat mak untuk wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Artinya, kita sedang mencoba menggalang donasi sebanyak-banyaknya untuk taci bantu semampu geutanyoe. Memang harga mata péng bak geutanyoe teungku hana dayeuh, nyang geutanyoe kirém mungkin hana seberapa bila dibandingkan dengan kebutuhan yang dibutuhkan, yang sangat diperlukan di nanggroe saudara geutanyoe yang telah membela kita, yang telah membela nenek-nenek moyang kita, yaitu bangsa Turki yang beutôi-beutôi ureueng nyan dari jameun keu jameun, dari Khalifah Utsmani sampai bak Sultan Hamid, ureueng nyan ka lheueh geupasang badan untuk geubebaskan Aceh daripada penjajahan. Yang paling berjasa antara lain, meunyoe teukeudi taseutôt dalam sejarah, orang Turki lah yang pertama hadir membela nek geutanyoe, geukirém pasukan, geukirém senjata untuk bantuan geulawan penjajah jameun. Oleh nyan, lé Sultan Hamid, gobnyan dengan kekuasaannya, beliau adalah sultan. Sultan nyan punya wilayah yang sangat luas. Dengan ureueng Aceh, Aceh nyoe kan wilayah gobnyan, tetapi beliau mengakui kita saudara. Lé nek tanyoe geuhôi keu ureueng Turki nyan abang dalam bahasa. Artinya, mereka lebih tua dalam peradaban dibandingkan dengan geutanyoe. Sultan Hamid Han geukirém surat untuk kerajaan Inggris, geukirém surat untuk kerajaan Belanda. Putra asoe surat geuyue peubebas nek geutanyoe nyang ikheun lé kafé beserta sekutunya bak teungoh laôt India, bak teungoh laôt Inggris, watée teungoh geuneuk jak tunaikan haji, geujak tunaikan peurintah Allah, rukun haji nyang, rukun Islam, yaitu haji, rukun Islam nyang keulimong beserta umrah. Idrop lé Belanda bak teungoh laôt, bekerja sama dengan kafé Inggris. Sekutu awai. Kamoe buleuen-buleuen nek geutanyoe ipeuleueh han, iwoe pih han. Ipeutheun bak teungoh laôt. Beukal nyang keuneuk u Tanoh Suci ka abéh, ka deuk lam laôt. Bahkan ada orang yang mengatakan ureueng tuha-tuha nyang ié lam kapai geujak u haji, na nyang ka sakét, Hana soe teupeue. Tapi Allah Taala telah membuka, memberikan pertolongan. Na ureuëng kalon beurita ureuëng Aceh nyang jikheun lé kafé teungoh geujak u haji bak teungoh laôt, jikirém beurita nyan keunoe Aceh. Geuteurimong lé sultan, geuteurimong lé raja, maka hana daya dan upaya untuk geupeugah, keucuali geukirém surat keudeh u Turki. Deungon sigala keureundahan hati, geulakée bantuan. Seumoga ureuëng Aceh beujeuet geubantu, beujeuet geujak keudeh u haji, beuipeuleueh lé kafé. Geukirém surat lé sultan keu Raja Idris nyang Beulanda, meunyoe hana kapeuleueh syedara lôn nyang ka katheun ilée jak peubuet haji, uroe nyoe nanggroe kah bandua boh aneuëk-aneuëk keukuteuk. Meunyoe hana kapeuleueh syedara kamoe nyang ka katheun, nanggroe kah kupuhu apui, aneuëk-aneuëk keumaté. Ubena keurugian nyang na bak ureuëng nyoe nyang ka habéh beukai, ka gantoe laén. Pakaian nyang ka beukah gara-gara dipriek lé angén laôt, ka gantoe. Layeue kapai nyang ka beukah, ka gantoe. Meunyoe hana, kamoe akan muprang awak kah. Teupaksa Beulanda payah jimusyawarah, payah jok ata laén. Payah jigantoe kerusakan. Nyan teungku bantuan Turki jameun keu Aceh. Baroesa digeumpa tsunami, awak Turki bak presiden. Presiden treun langsung teumpat. Keujadian geumpa baroe, rumoh sakét geupeugöt, peungobatan gratis, lheueh geupeugöt rumoh sakét, geupeugöt rumoh sikula, peundidikan lam rumoh sikula Turki nyan gratis, artinya rumoh sikula unggul nyang na di Banda Aceh, óh lheueh nyan lom, kon sikula tok geupeugöt. Pesantren Budi Dayah Lamno uroe nyoe menjadi sejarah nyang bahwa ureuëng Turki lah nyang membangun kembali Dayah Budi Lamno lheueh keujadian musibah nyang geubri lé Allah Taala keupada ureuëng Aceh. Uroe nyoe ureuëng Turki dalam musibah. Gempa susulan juga luar biasa. Aneuëk yatim di Turki meuribée droe. Aneuëk gadôh mak nyang cacat macam-macam tu. Orang kehilangan keluarga, kehilangan segala-galanya. Walaupun presiden droe keu ureuëng nyan ka lheueh geujok sikap, Erdogan telah berbicara di media dan ka lheueh geubri kabar gembira kepada rakyat. Saya selaku presiden, saya ini manusia. Saya tidak bisa mengembalikan nyawa manusia yang telah diambil kembali oleh Sang Pencipta. Lôn hana lé mampu lôn udeb ureuëng nyang ka maté. Lôn nyoe manusia. Tapi saya selaku presiden penanggung jawab, saya akan menggantikan rumah yang telah hancur. Bagi saudara yang kehilangan rumah tempat tinggal, saya akan menggantikan dengan tempat tinggal yang baru, insya Allah lebih baik daripada yang dimiliki sekarang. Gobnyan ka geumeujanji geupeugöt rumoh laén keupada rakyat nyang keuhilangan teumpat tinggai. Nyang meuninggai teungku ka ribuan, nyang tamong rumoh sakét juga lagée nyan. Nyang sayang uroe nyoe aneuëk-aneuëk miet, hana sép pakaian macam lah. Ha, lagée geutanyoe maséh até musibah geubri lé Allah. Teutapi ureuëng nyan hai geulakée bak geutanyoe han, tapi lé geutanyoe nyoe beuna balas jasa. Man la yarham la yurham, han tasayang keu gob, han geusayang keupada geutanyoe. Ureuëng Turki geusayang keu nanggroe-nanggroe Islam nyang laén nyang meutubéh. Péng nanggroe langsong geusuet jak jok. Sebagai perbandingan, untuk Aceh Timu, lôn gohlom lôn kalon bak lis, mungkin ka na cit, padub ka sumbangan untuk Turki dari Aceh Timu. Nyang ka na, na padub-padub boh daerah, termasuk Aceh Rayeuk. Aceh Rayeuk nyang ka terkumpul untuk giliran pertama, ureuëng nyan ka lheueh jak serahkan 250 juta. Aceh Timu 60 kilo. Ha, padub ka na, 500 juta ataupun 250 ribée lôn po. Aléh na geupeutapat, aléh hana, tapi na, insya Allah. Nyan bahasa guyonan, bahasa maya-maya. Mandum na, karena nyan instruksi pemerintah. Cuma malam nyoe biar pribadi. Pribadi geutanyoe malam nyoe, tanyoe nyoe padub itu ya. Lôn atas nama Ketua BNU Pusat dan inoe na pengurus Juluk Aceh Timu, Kuta Miyé, Kabupaten Padang Boh, tapeugöt rumoh untuk percontohan saling bantu membantu. Dalam buleuen nyoe hana takalang donasi keu tabantu rumoh masyarakat droe dalam keadaan, walaupun gohlom na rumoh, tapi ureuëng Turki nyan geuteupeue tanyoe nyoe saudara. Bantuan pertama ka lheueh trok sigoe rot, nyoe raya puasa insya Allah akan geukirém keumbali. Seumoga bak malam nyoe meunyoe duek nyoe ramé nyoe, nyoe ribèe ureuëng alam nyoe, nyoe tabileueng mandum ribèe. Bèk le-le teungku neujok. 10 ribèe mantong paleng jih. 10 ribèe neutiek lam cèlèng, neuniet 5 ribèe keu mak, 5 ribèe keu yah. Neujok keu yatim piatu nyang teungoh susah. Mana ureuëng kheun keupeue teuka sumbangan keu awak Turki nyoe bak Aceh, dua yatim deuk-deuk droe. Nyan awak kheun nyan sapeue tan ka tumpah kai dua. Kok sakét até kucée keu awak nyan? Ka toh tapike keu awak Turki lam geumpa, empat cara ma teudeuk meusoe bela ka. Hai bang, bèk tajam tutoe neuputôh lidah andreuk. Awak nyan hana talakée, rumoh-rumoh ma tanyoe ka lheueh peugöt. Meuseujid-meuseujid ka lheueh geupeugöt. Ubé raya geupeugöt seumeujid lé presiden, lé peumeurintah Turki. Pat di Aceh Rayeuk. Meuseujid nyang hancô geugantoe. Ureuëng Arab nyan ataupun ureuëng jazirah Arab geubeudôh geujak geujak peugöt. Nyoe uroe nyoe berbicara sosial. Mereka meminta bantuan, paling tidak doa. Bèk tajam-tajam neupeugah haba. Kan nanggroe ureuëng chik nyoe. Idroe lé neupeugah haba bak keudè kupi, nyan geumuléh bak TikTok, muphom cap ka. Idroe ka teusé lidah-lidah ubak wé-wé. Idroe mantong peugula-gula ka sarupo nyan, nyan po jam ke ka peumpet-pet ramai. Teubeutôi jih pun meunoe-meunoe ka beu. Tapi kadang-kadang payah tajaweueb. Nyan kuéh model nyan geukheun. Nan droe ureuëng beungéh po, bak jih hai jih gopi beungéh. Nyan kuéh geukheun dengki. Brok that akai. Payah pinah peunyakét nyan umat Nabi Muhammad keunoe. Maka geutanyoe nyang ka trok keunoe malam nyoe, baik pemuda dan siapa pun. Meunyoe tanyoe malam nyoe na 1000 droe, 10 ribèe sapo tajok, bèk sayang neugeupèk. Percuma lah nyan bèk. Tanyoe cukup jai geutakée, peureulèe talakée bantu bak gob. Dan ureuëng nyang ka lheueh geubantu geutanyoe juga luar biasa. 10 ribèe takali 1000, na péng teungku malam nyoe 10 juta, kon 1 juta. 1000 sapo tajok, meurumpok péng 1 juta, meunyoe 1000 teuh. Man 10 ribèe kan na péng sajan, bèk neupeukreut droe, wahai para pemuda. Lôn mohon malam nyoe. Lôn wét-wét lawét nyoe lam padum-padum malam nyoe. Walaupun dalam ban beurangkabat. Lôn berusaha pih karena selaku saudara sesama Islam. Lagèe perintah Allah, perintah Nabi, ureuëng Islam nyoe adalah orang yang merasakan sebagaimana yang dirasakan oleh saudara kita. Di mana pun orang beriman, kita bersaudara. Insya Allah, ukeue nyoe akan tabela aneuk yatim droe teuh. Cuman malam nyoe talakée seudeukah keu ureuëng nyan. Meunyoe ka lheueh neujok bunoe ka lheueh neujak panitia, meunyoe panitia nyang ka lheueh neujak seudeukah mantong jih, jak lom bunoe gohlom neujak, neujak teujeudi. Jak teujeudi. Ha, nyang ka lheueh neujok 2000 neutamah 8000 teuk. Ha, meunyoe dua-dua jok, meunyoe teujadi péng tiep-tiep nyan bèk neujok bak lôn, kirém keudroe. Ha, nyan bèk urusan lôn. Ha, padum nyang kamoe teumé, 1.573.000, hana pi. Ha, nyoe keu ureuëng tuléh ka kuteurimong. Jak lom. Nyang hana kutreun lôn, kumita ilôn pasti lôn. Meunyoe hana kujak kutreun lôn nyoe, neujak jok warga nyang kutreun lôn. Kufoto nyoe kutipèk bak Facebook. Jak lé teuh, nyoe nyang le péng ka kujak. Bi, cok lé, nyang hana kujak lôn. Nyoe ka beungéh ku. Kan kutreun tak aku treun ko. Meunyoe hana lôn kutreun malèe lôn. Maka ureuëng nyang dipeugah pengumuman dimita sumbangan keu nanggroe geutanyoe. Rumoh-rumoh aneuk-aneuk yatim di sikula. Dumpeue ijok. Masa geutanyoe seudeukah malam nyoe saboh keucamatan seujuta teungoh teumé. Hana malèe muka tuha. Pelit memang. Jadi nyoe panitia nyoe kubi watèe 2 minit teuk hana kutreun. Beujai di bandara lé. Kata beujai di bandara. Nyoe peugadoh kriet bak sapo nampok. Ha. Cit nyoe jaroe nyang hana péng sajan, kutreun nyoe kubi péng droe. Ngon tiep jalan. Na péng mantong sajan pun. Na ke? Oh, jok lé. Ha, neujak beurata bang, lagèe soe neujak. 10 ribèe paleng jih, 5 ribèe lah keu mak keu yah keu buleuen Syakban nyoe. Tapeubangga Rasulullah di kota nyoe dakwah tiep malam, kriet lagèe-lagèe peue dakwah. Ha, nama lé. Memang meunyoe kriet ka iduek hana peue peugah liet droe. Nyoe kumpet-pet pengacara berarti roh peugah lé. Nyoe gunong nyan lé meuteumé Tuhan. Meunyoe hana poh 11 lewat 15 kutreun. Hai kok peugah haba jih ngon ureueng kriet. Reugoe tu. Lidah-lidah dan hana faedah. Awak Turki lagèe nyan beutôi malèe geutanyoe, meuh imé. Awak Turki watèe geumpa Aceh, moto-moto iba, kan na nyang moto itung-tung bak jalan. Nyang meutuléh, nyang meucap bendera Turki nyan. Moto nyan gohlom ipuwoe, mantong ikeubah di Banda Aceh, ka jihiba. Moto bantuan nyan, moto bantuan LSM Turki, lheueh ureueng nyan geuwoe gampông, moto mantong geukeubah di Aceh. Hana cok lé pulang bantuan. Nyan ban gob. Nyoe geutanyoe nyoe beuna iwoe kai nèk dawa. Nyoe hana meutupo nèk kai keudroe. Habéh macam tu Aceh. Oke, meu'ah panitia. Bah hék nyang beutôi le salah. Nyang hana piôh droe kutreun lôn. Nyang kutreun lôn pasti le meuteumé. Nyang kujak meunyoe tiek 2000, kufoto, kutipèk bak Facebook, laju pèh muktamar. Itu ni dia udah meulinteng tanding anu. Ha, ka. Ha, nyoe bèk reugot tapeugah Islam nyan. Ha, bèk reugot tapeugah Nabi hék geupeugah perjuangan. Hai nyoe meunoe kupiôh beutôi. Hai, keunoe nyan. Ha, nyoe lé sanggot akai. Geutanyoe lam seumayang takheun, "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Nyan dalam sembahyang geutanyoe tidak membutuhkan apapun kecuali yang kita butuh hanya Allah. Nyoe. Wajjahtu wajhiya. Ya Allah, aku akan mempersembahkan jiwa dan ragaku. Ya Allah, tuboh lôn, nyawa lôn, harta lôn, aneuk lôn nyang ka lheueh neujok bak lôn. Kon ata lôn, ya Allah. Malam nyoe, lam detik nyoe, lôn seurah keu Droe mandum, ya Allah. Geutanyong lé ureueng, soe yue bak kah meunan? Hanifa, lôn beriman, saya bukan munafik. Lôn kon ureueng kafé, lôn kon ureueng lawan Allah. Peue nyang ka geujok lé Allah Taala bak lôn kon ata lôn, ata Allah. Lôn hai kujaga akan kujok bak Droe, ya Allah. Lillazi fataras samawati wal ard, akan aku serahkan semuanya hanya kepada-Mu, ya Allah. Nyan lam seumayang Isya bunoe nyan neukheun. Lam seumayang Maghrib nyan neukheun. Óh lheueh nyan neutamah, "Inna sholati," sembahyang lôn, "wa nusuki," ibadat lôn, "wa mahyaya," udeb lôn. Artinya kehidupan lôn, harta lôn nyang na bak lôn uroe nyoe, ya Allah, nyan ata Droeneuh titép bak lôn. "Wa mamati," nyawöng lôn, ya Allah, "lillahi rabbil alamin," bukan ata lôn, ya Allah. Harta, nyawöng, tuboh, peue nyang na bak lôn, nyan kon ata lôn, ya Allah, ata Droeneuh. Lam seumayang meunan tapeugah, nyan Kèlèng ka trok, Allah yue jok, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Bunoe Maghrib kapeugah keuneuk jok keu lôn. Pakon ka thong-thong lam lukét rupèe. Nyoe ka kuboh makna seumayang nyoe. Meunyoe neujeuet lakèe meu'ah, berarti droen sulet. Trok panitia, ka jeuet ka cok nyan, jibeuet-beuet that ka peuduek inoe geungieng gabia untuk meulihat kriet lôn. Idroen nyoe ni cukup kriet lé ureueng. Geuteupeue lé Allah Taala nyang berbahaya. Kuteupeue nyoe hana peue-peue, dah ngajak malèe-malèe teuka, ilôn teuka kon that kai tu. Sama teumandum, ilôn lôn peugah nyoe untuk lôn peuubat droeneuh dan semoga ata nyoe na bermanfaat kepada geutanyoe. Tanyoe tapeugah, udeb lôn, maté lôn, harta lôn, nyawöng lôn keu Droeneuh, ya Allah. Adak trok jalan macam ma nyang geupeugah bunoe puisi. Seumayang jamaah suboh awai droeneuh lôn tika, adak trok jalan uroe Jumat ka pura-pura teungeut. Maka meutangon droeneuh. Nyang kapeugah peue, nyang kapeubuet peue, nyan keuh jeuet kan gura. Nyan teuka meujén teuma hana po ubat-ubat teuh, nyan jih nyan maneuh. Trép-trép teuh maneuh teuh. Ha, nyoe kriet nyoe beusinan tayong dah, bèk tapeudong tujoh teuh. Ha, semoga nyoe insya Allah nyoe yakin ku kali meureumpok kai. Meunyoe di, ku liwat lom nyoe. Lôn kumita seudeukah beutrok target. Bèk reugoe jak jiôh saboh kujak. Na pike nyoe tahu tajak dari sini keunoe dudoe. Na neubilang takungan padum. Lhèe goe mumang meureumpok keunoe. Ukuran hék cupo gak, dum na hék lôn malam nyoe lôn jak keunoe. Bu khanduri hana leupah lôn pajoh karena mumang. Geupeugah lé ureueng nyoe, biar na pajoh khanduri dia. Nyoe hana item teuk karena hék lôn lôn tahu. Karena mangat ureueng nyoe kok jai-jai pajoh bu. Ilôn bumi nyoe dak karena ka lewat hék mungkin. Tapi insya Allah Taala akan nyang akan na manfaat bagi dunia dan di akhirat. Meunan cit abang-abang nyang na bak jalan, bèk neupeukret droe bang, tanyoe membutuhkan pertolongan Allah. Man la yarham la yurham, nyang hana sayang keu gob, pasti ureueng nyan hana geusayang lé Allah. Ka jeuet nyan lé. Nyan droe neuh pih ka muphom, lé ureueng laén ka muphom. Meunyoe memang le sumbangan meuteumé melalui pergerakan nyang ka gerak nyoe, kamoe pribadi ka lheueh kamoe meujanji, insya Allah akan tajak intat péng nyan langsung u Turki, karena nyoe ilôn lôn bergerak ateueh nama BNU. Meunyoe haba kra, kali nyoe akan tapeugöt rumoh BNU deungon cap BNU di Turki. Insya Allah. Sebagaimana Turki teupeugöt rumoh, na neupeugöt bak pintoe nyan sebagai lambang kon keu teukabu, kon keu ria, tapi ngon upat alamat. Ureueng Turki neupeugöt rumoh, inoe di Aceh geutipék bendera Turki. Nyoe pergerakan nyoe, lôn nyang lakèe, berarti lôn ateueh nama BNU lôn lakèe. Ateueh nama BNU WTU Peduli. Insya Allah, meunyoe sepakat. Dan alhamdulillah kamoe hina sumbangan bacut-bacut nyang melalui BNU WTU. Siapa tahu kadang itu biet rumoh meudua lhèe boh ataupun meupeuet boh akan tacuba. Insya Allah, ayah sendiri na relasi droeneuh untuk neuserahkan bantuan nyoe meunyoe rencana untuk taseurah ataupun tapeugöt nyang berbentuk bangunan. Maka, geutanyoe juga peureulèe tapeuturi droe di Turki nyang bahwa tanyoe ureueng Aceh adalah benar masih bersaudara sebagaimana yang diikat saudara lé nèk-nèk geutanyoe. Hana pura-pura tu program nyoe. Dari Turki na trok sumbangan keu rumoh BNU. Artinya ureueng Aceh ataupun ureueng Melayu nyang na di Turki, lôn kalon bak seudeukah keu BNU, na nyang dari Turki. Artinya dengan mata uang liranya geukur dengan tukaran rupiah, sering ureueng nyan geukirém donasi dari Turki untuk rumoh aneuk yatim nyang na inoe di Aceh nyang ka gerak melalui BNU. Awai ureueng nyan bantu geutanyoe daripada tanyoe tabantu ureueng nyan. Dan lôn peugah, rumoh nyang geupeugah lé Pak Camat bunoe, neupeugah Pak Camat nyoe biet nyoe ka padum-padum goe na meurumpok na lhèe goe ka bak acara penyerahan rumoh. Mungkin gurèe geutanyoe geuteupeue, meunyoe talop bak data mantong na. Padum-padum droe masyarakat Turki, ureueng Aceh nyang na di Turki ka jeuet keu peunduduek Turki, gobnyan na geukirém seudeukah untuk pergerakan BNU. Awai ureueng nyan jok. Ka lhèe thon nyang ka likot, peuet thon nyang ka likot, ureueng nyan ka geujok seudeukah keu geutanyoe, walaupun secara pribadi. Apa salahnya malam nyoe tanyoe memberi kepada ureueng nyan? Nyan ka tapeugah, nyan ka jeuet kuyue riwang na trok padum-padum goe. Rumoh keunan ukeue nyan, watèe ureueng nyoe nyang gerak, rumoh ukeue nyan. Daerah Bagok, óh lheueh na rumoh keunan tunoe, alah lam sagoe teuh lom, hana göt lôn teupat lé, na padum-padum boh rumoh BNU nyang ka taseurahkan inoe di Juluk, ataupun daerah Kutamijé, ataupun di Aceh Timu nyang siblah keunoe, siblah barat. Insya Allah ata nyan. Nyan seubahagian na seudeukah ureueng nyang ka peusapat seudeukah akan takirém lé geutanyoe ala kadar. Nah. Nah, jadi peue lôn peulakée mak awai ureueng nyan meuseudeukah daripada tanyoe meuseudeukah keu ureueng nyan. Nah, ka. Nyoe tariwang nyoe. Nyoe tugaih lôn le. Nyang peurtama geupeugah seurak mi'raj. Nyang keudua geupeugah Sya'ban. Kaba ikeue nyoe na nisfu Sya'ban. Nyang keulhèe geupeugah Ramadhan. Watée nyang na 40 minit, teuh phon ilée tapeugah. Watée 40 minit geuyue peugah bak lôn, he macam Rajab, Syakban, Ramadan. Sang, meunyoe bi taduek 6-5 minit, dipeugah sidroe ureueng raya tu. Sabai tanyoe teuma kai, ya, sama ilanya kok boleh pekat. Tetapi, meunyoe teukeudi taneuk peugah mak secara melengkapi, jangankan untuk ketiga masalah, satu saja tidak akan selesai. Meunyoe dalam waktu yang sangat singkat. Maka jalan paling tepat untuk kita memahami masalahnya, tentu saja dengan daya mita ilmu agama, meunyoe tanyoe ka tuha melalui majelis taklim, meunyoe tanyoe mantong muda ataupun tanyoe mantong remaja, dengan cara tamondok di dayah. Na ureueng tanyong, na peunteng teuma tapeugah masalah Isra Mi'raj. Isra Mi'raj nyan kon bahagian syariat. Isra Mi'raj nyan kon sekedar sejarah. Oke. Nyan pertanyaan nyan relevan dengan ilmu fardu ain. Ilmu fardu ain yang ilmu dasarnya. Artinya ilmu fardu ain dasar hai tamong memang. Tetapi kalau kita berbicara ilmu fardu ain yang difardukan oleh Allah kepada kita melalui nabinya, semuanya itamong dalam ilmu fardu ain. Mengenal sejarah Nabi adalah kewajiban. Mengenal Allah wajib. Ilmu nyang wajib tameurunoe lé geutanyoe ilmu fiqah, ilmu tasawuf, ilmu tauhid. Ilmu tasawuf, ilmu fiqah, ilmu tauhid ataupun geukheun dengan kasafi bahasa mudahnya. Ilmu yang telah mencakup tiga masalah. Leubeh-leubeh dengan masalah Isra Mi'raj. Meunyoe memang perkara Isra dan Mi'raj ataupun perkara tentang apa yang terkandung sejarah yang terjadi dalam nisfu Sya'ban dan selanjutnya dengan Ramadan ataupun dalam bulan Sya'ban, meunyoe memang nyan ata nyan hana penting, nyoe kitab dikeue geutanyoe rubu lé ulama nyang peugah kitab nyoe, nyoe ruboh geutuléh. Nyoe kitab nyang na bak jaroe lôn, meusiôn pih hana meujampu permasalahan kecuali nyang na tok masalah Isra dan Mi'raj. Dari phon neupeugah sampai wallahu alam bak peunutôp nyoe Isra Mi'raj mandum. Nyoe keujadian Isra Mi'raj peunoh kon saboh ayat. Puluhan ayat neulayangkan sebagai dalil untuk menguatkan di atas berita yang ada dalam Al-Quran, wahyu Allah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nyoe kitab nyoe, kitab neukarang lé Said Muhammad Alwi Al-Maliki. Artinya, salah satu ulama besar dalam mazhab Syafi'i, beliau adalah penduduk asli Mekah. Al-Makki, kuburan gobnyan di Mekah. Beliau nyang susun ata nyoe bandum. Keupeue? Ngon terungkap masalah. Tetapi kon nyoe tok kitab Isra Mi'raj. Le kitab-kitab laén nyang ka geuubah, geutuléh lé ulama-ulama awai. Cuman di antara kitab nyang na malam nyoe, sajan lôn nyang na inoe adalah kitab nyoe. Nyoe kitab nyoe langsung geupeugah, Anwaril Bahiyah min Isra wa Mi'raj Khairil Bariyah. Ini permasalahan kami cantumkan semuanya di atas cahaya yang terang benderang yang telah terjadi pada malam Isra dan Mi'raj yang telah Allah Ta'ala berikan kepada manusia sebaik-baik yang telah Allah Ta'ala ciptakan. Kawannya, itulah Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam bab Isra Mi'raj, perkara Isra Mi'raj adalah mencakup tasawuf di dalamnya. Peukara keujadian Isra dan Mi'raj, mukjizat nyang neujok lé Allah Taala keupada Nabi Muhammad, salah satunya adalah Isra dan Mi'raj. Karena sebelum ini terjadi, sebelum Allah Taala mentakdirkan Isra Mi'raj kepada Nabi Muhammad, Allah tidak pernah memberikan ini kepada nabi-nabi sebelumnya. Ini adalah kelebihan. Allah Taala telah merencanakan dalam iradah Allah, dalam ilmu Allah. Nyoe perjalanan nyoe, kejadian nyoe yang bisa menembus alam semesta perjalanan, bisa melewati batasan langit dan seterusnya, hanya bisa dijalani, hanya bisa dilakukan oleh orang-orang yang memang beliau itu yang dipilihkan oleh Allah. Allah hanya memilih Muhammad ibni Abdillah, yaitu Muhammad habibinya Allah, kekasihnya Allah. Allah Taala berikan katanya. Maka dalam Isra Mi'raj, masalah tauhid kental. Allah memulai dalam makalah Isra dan Mi'raj, berita Isra dan Mi'raj dengan kalimat subhana. Nyoe malam nyoe lôn ulang bacut. Peue makna daripada subhana kepada geutanyoe? Meunyoe makna harfiah, subhana maha suci. Apa yang tercantum di dalam makna, di antara makna yang ada dalam subhana, kita makhluk Allah, manusia biasa, kita tidak usah untuk mereka-reka ataupun berbicara panjang lebar, karena apapun yang kita bicarakan tidak akan pernah mengenai pada sasarannya. Allah neupeugah, masalah Isra dan Mi'raj kamoe iman mantong, hai manusia. Isra dan Mi'raj lebih dominan kepada ilmu akidah. Kita percaya ini adalah kehendak Allah. Ini iradah Allah. Kok bisa terjadi? Allah Maha Kudrat. Allah Maha Mengetahui. Bak ujong daripada bacaan Subhanallazi asra bi'abdihi, wallahu sami'ul basir. Nyan wallahu sami'ul basir nyan kan diberi 20. Ha, sama dan basar. Ka. Watèe keujadian Isra Mi'raj, mak, meunyoe singkat tapeugah, sigohlom teujadi Isra Mi'raj, tentu saja na permasalahan. Allah neubri Isra Mi'raj nyoe, neupeuteujadi Isra dan Mi'raj kepada Nabi Muhammad, tentu saja na latar belakang. Sebab inoe di alam dunia. Tetapi hakikatnya, andai kata itu tidak terjadi, tetap dalam ilmu Allah, Nabi akan neuba untuk melewati pintu langit 1 sampai 7, dan Nabi akan melihat di mana itu Sidratul Muntaha. Andai kata hana kejadiannya, katanya tetap na begitu di Allah. Karena sigohlom Allah Taala neupeuleumah inoe dunia, ka awai Allah Taala tuléh ata nyoe bak Lauh Mahfuz. Sigohlom tuléh bak Lauh Mahfuz, ata nyan ka awai na dalam ilmunya Allah ataupun bak azali. Teujadi Isra Mi'raj bak thon keu-10. Nyoe lôn peugah bacut-bacut tepat. Teujadi Isra Mi'raj bak thon keu-10, Nabi geumulai dakwah di ateueh peurintah Allah. Nabi ka 10 thon neupeugah teuntang iman, ka 10 thon neupeugah teuntang Islam, baru teujadi Isra Mi'raj. Pada tahun ke-10 Nabi menyerukan Islam, akhirnya terjadi Isra Mi'raj. Sigohlom Nabi neulakukan Isra Mi'raj, ikut nyan Nabi telah menghadapi persoalan-persoalan besar. Karena tadeungoe-deungoe tanyoe geupeugah lé gurèe-gurèe watèe ceuramah-ceuramah maulid ataupun dalam pengajian-pengajian. Artinya geutanyoe na tadeungoe sejarah, han bangai that keu nyan bak. Pasti na tadeungoe, leubeh-leubeh tanyoe ureueng Aceh. Nabi na pernah bak saboh watèe neuteubiet di nanggroe Meukah. Sigohlom Nabi neuteubiet neukeubah Meukah nyang seulama-lamanya untuk geujak éh u Madinah. Jak éh u Madinah pajan? Lheueh 13 thon. Nabi minah u Madinah 3 thon lheueh teujadi Isra Mi'raj. Leubeh kureueng, Nabi neuwoe bak Isra Mi'raj na 3 thon treuk neutinggai di Meukah. Akhirnya Rasulullah baru neupeurintah lé Allah untuk menuju kepada kota Madinah. Tapi sigohlom Allah neupeurintahkan melalui Jibril hijrah keudeh u Yasrib atawa Madinah, Allah telah membisikkan melalui malaikat Jibril, Nabi singgah sementara untuk jak mita dukungan. Nabi geuteubiet dari nanggroe Mekah teungoh malam, nyang geuteumani lé Zaid bin Harisah, seorang bekas budak yang siang malam bersama Rasulullah, pemuda yang sangat setia dengan Nabi Muhammad, salah satunya adalah Zaid bin Harisah. Jak teubiet di Mekah menuju nanggroe Taif. Neujak teungoh malam ngon tapak tanpa kenderaan. Pakon hana geuék kenderaan? Iteupeue lé kafé, iteupeue lé Abu Jahal, iteupeue lé Abu Lahab, iteupeue lé Abu Sufyan, Nabi akan dipeumaté. Nyan ka direncanakan dikarenakan memang Nabi ka merasakan. Beutôi u nanggroe Taif Nabi ka lakée peulindungan. Nyoe tapeugah singkat. Pakon u nanggroe Taif ka lakée peulindungan? Di nanggroe Taif Nabi na syara Abu Syik. Artinya Abdul Muttalib na keuluwarga, masih sedarah, mantong saboh nek. Nabi lahé meunyoe nek Nabi Abdul Muttalib. Oleh nyan lé Abdul Muttalib na saudara tinggai di nanggroe Taif, yaitu Bani Saqif. Meunyoe inoe Bani Hasyim dan Bani Muttalib, ini Bani Saqif. Bani Saqif nyan artinya perkumpulan marga Saqif tinggai di nanggroe Taif. Nabi geuteupeue inan na syedara ayah, neuteubietlah teungoh malam. Apa yang terjadi? Nabi dihinakan, dicaci, dimaki, diteungeuk dengan bahasa yang luar biasa buruk dan trok bak tingkat mereka rupanya lebih kejam daripada orang Mekah. Di Mekah gohlom lheueh Nabi sampai beukah gaki iteubiet darah. Di Mekah gohlom na sahabat Nabi nyang lheueh teungoh lewat ngon aneuk batée sampai beukah ulée iteubiet darah. Tapi kejadian yang sangat menyedihkan, harapan Nabi hilang semata-mata. Yang ada cuma air mata, yang ada cuma kesedihan. Tiga nyan Nabi neujak u nanggroe syedara ayah nyan, u nanggroe syedara nek, ban tiga Nabi neujak, neujak neupeuduek harapan, tapi óh watée neuwoe dalam kekecewaan. Hana soe teurimong. Ha, neupeudeungoe manyang dalam masjid. Ya. Lam masjid ka karu hai. Hai. Halo. Ha, sini peudeungoe manyang dah. Hai, ini hana buka apa juga. Nah, jadi raya-raya itu, raya kampung tanyoe, raya bumi, raya bumi. Jih, jih, peugah, deungon bumi. Nah, nyang aman ilée ngon bèk mengganggu. Ka. Trok keunan Nabi musyawarah dengan keluarga, yaitu na lhèe droe ureueng keturunan Bani Saqif, ya lahé Mas'ud dan Habib. Ban lhèe hana teurimong. Awaknyan kheueh nyang peugöt fitnah sehingga iteubiet aneuk muda Taif. Idong bak binéh jalan, ipeuduek aneuk batée dikeue, lewat Nabi ikheun satu dua tiga ilhom. Beukah gaki Rasulullah. Lhèe uroe lhèe malam teungku neujak. Lhèe uroe lhèe malam jak ngon tapak barô trok u Taif. Neujak keu jalan sari, jiôh Meukah deungon Taif uroe nyoe deungon peurjalanan jalan aspal 100 kilo. Barô jih teungoh na soe sipat. Nabi neulingkeue gunong, neutrôn gunong. Yang ada cuman bukit dengan batu-batuan yang sangat tajam. Tilok kadang-kadang hana beukah keuluwa jih. Payah jak nyoe meunoe jalan. Lagèe bèk jalan. Sabab jak treun sidroe, óh lheueh nyan mumat batée jak keudeh lom, lôn kalon, cuman kalon dari ateueh, watèe lewat nyan geupeuleumah lé ureueng nyoe. Abiya dalam sejarah nyan nyang meugaréh-garéh lagèe bèk nyan, nyan kheueh nyan jalan nyang pernah neudilhô lé Nabi jameun. Pemerintah uroe nyoe diikat batée nyan, artinya dipeugöt batée, instrumen supaya ngat jeuet takeunang sejarah seberapa pahitnya perjalanan Rasulullah bak berdakwah. Maka kepada anak-anak muda, adik-adik ulôn tuan, para gadis-gadis remaja, dan meunan sikureueng-sikureueng ulôn tuan mandum, bèk jeuet keu pengkhianat keunoe nyoe. Tajak keudeh u Meukah kan sekadar jak umrah, Jak umrah nyan peurintah, teutapi trok keudeh u Makkah, trok u Madinah, geujak beuet geutanyoe inan. Artinya kita bisa tahu bagaimana pedih dan pahitnya perjuangan menyelamatkan agama Allah. Nyan nanggroe nyan nanggroe para nabi-nabi. Hana meusidroe nabi pih nyang hana pernah tinggal di Mekah, walaupun kadang-kadang tinggalnya cuma sehari. Di Mekah na Ka'bah. Ka'bah nyan mandum nabi na geujak tawaf. Karena nyan pusat ureuëng tawaf bak Ka'bah dari masa Nabi Ibrahim phon. Sebelum Nabi Ibrahim, Nabi Adam. Maka alangkah janggal geutanyoe tapeugah umat Nabi Muhammad meunyoe taanggap mahal untuk tajak ziarah tempat kelahiran Rasulullah. Masalah neujak umrah ngon kon umrah, itu terserah. Tetapi rasa rindu nyang na dalam hati han terjawab meunyoe geutanyoe han tajeuet korbankan untuk tajak. Kan hana leuet that abéh péng. Teukeudi meunyoe abéh kadang ikeue Ka'bah talakée keulayi bak Allah, kan bri cit Allah, ni tanyoe yo teukeudi meunan lah kira-kira. Secara pribadi takalon memang cukup menyayat hati. Lheueh neutreun meulimpah hék, geumeureumpok ngon ureuëng nyan tanpa makan, tanpa minum. Nanggroe Taif, nanggroe leupie. Nabi geulimbot ngon sikrek ija, neuéh lam lumpik batée. Hana meusidroe awak Taif nyang yue piôh Rasulullah. Hana teumpat éh. Hana soe tueng. Neujak bak ureuëng jih ilakée meu'ah. Ipeugah hana ituri. Ianggap Nabi ureuëng pungo, karena ka lheueh awai na beurita dari Abu Lahab, meunyoe ijak Muhammad keunan teuka patéh, nyan jih nyan ka durhaka. Jih ka iap ka ipeugah, salah Tuhan nek-nek geutanyoe uroe jih. Nyan fitnah dari Abu Lahab dan Abu Jahal. Abu Jahal sering ijak u Taif, ya main-main keunan, ya duek-duek keunan. Awaknyan gét peusahabatan. Watée Nabi jak itulak mentah-mentah. Man pat Nabi lam lumpik batée. Seorang rasul yang sangat mulia. Beliau itu sangat berjasa, tetapi sempat payah geuéh lam lumpik batée, lam angén leupie nyang jeuet trok leupie nyang trok lam tuleueng. Hai ka theun teungku leupie nanggroe nyan. Uroe tarek angén teuga, tapi Rasulullah inan neuéh deungon Zaid bin Haritsah. Meunyoe nyoe tapeugah hana terasa, geutanyoe beusalah pengkhianatan nyang na dalam pergerakan geutanyoe, maka kita sudah tidak punya rasa. Tanyoe nyan manusia teuh hati ka. Watée hana itueng ho geujak Nabi, neuteubiet. Oh, watée Nabi diusé, kon diusé ilét, memang ipoh Rasulullah, irhom ngon batée. Neuplueng Nabi, neujak éh lam lumpik batée. Darah ru bak gaki, neubeudôh Zaid bin Haritsah, neupriek bajée tuha nyang na bak badan, neuikat gaki Rasulullah. Tuwoe gobnyan keu darah nyang na bak ulée droe. Beukah ulée ru darah, meutumpôk-tumpôk rhot darah ateueh tanoh. Pitam bantuan, keuneuk buet paih istirahat lam lumpik batée. Nyan dari treun nyan, keudeh blah deh gunong pluek. Hana ngieng-ngieng u likot, icrok dulu. Ilét Rasulullah, na'udzubillah min zalik, mereka itu sangat kejam. Peue neukheun lé Nabi, "Hari ini kalian tidak menerimaku sebagai nabinya Allah, utusan Allah, tak mengapa. Uroe nyoe awak kah ka usé lôn hana peue-peue, tapi kapreh beuh, awak kah singoh akan kecewa dan kalian akan menyesal." Perkataan Rasulullah watée nyan beutôi dirasakan lé awak Taif uroe nyoe. Awak Taif nyang teupeue kheun lagée nyoe, nak meubeureuji nek geutanyoe hana geulet Nabi Muhammad. Mungkin ureuëng nyang na lam donya nyoe kon Madinah saja, ureuëng mukmin. Hai nyoe, karena awak Taif itu, keu lheueh buet, Nabi ka geujak duek u Madinah. Tanyoe uroe nyoe Madinah ka geujak. Awak Taif mantong lagée jameun hana maju-maju. Meunan-meunan dak. Tapi paling suku. Teungoh neuduek nyan Rasulullah berdoa. Nyoe lôn peugah bak droeneuh tanyoe, tanyoe bék keucewa bagah-bagah that. Bersandarlah kepada Allah. Dan geutanyoe bék bagah that tacok keusimpulan segala masalah. Mantong na Allah teumpat tapeugah haba. Leubeh-leubeh masa uroe nyoe teungku masa fitnah. Nyoe geutanyoe nyoe dalam fitnah besar. Alamat fitnah uroe nyoe ka langsung ditujukan untuk para gurée-gurée nyoe. Meunyoe ulama-ulama uroe nyoe ka beurani dicaci maki. Berarti kejadian yang pernah terjadi pada masa jahiliyah jameun terjadi lom uroe nyoe. Memang Nabi ka lheueh peugah, "Al-Islamu gharibun wa sayaudu ghariban." Fatuba lil ghuraba. Islam pertama kali tidak ada yang menerima. Bahkan ureueng peugah Islam disakiti. Sehingga bagi dunia Islam yang akan kembali dikucilkan dalam kehidupan ureueng Islam sendiri. Ureueng-ureueng nyang peugah agama uroe nyoe hana diboyong. Ijeunak dengan bermacam fitnah. Nabi neupeugah, "Fatuba lil ghuraba." Bersabarlah orang-orang yang dianggap lucu oleh mereka-mereka yang telah menganggap dirinya maju. Sesungguhnya orang yang bahagia, orang yang mendapatkan kemenangan adalah orang-orang yang dikucilkan. Nyoe leubeh-leubeh deungon suasana uroe nyoe. Adak hana lôn peugah jeulaih that droeneuh ho nyang tapeugah nyoe. Apa yang masih saya tidak lakukan sekarang? Kita membenarkan hari ini kesalahan, ataupun kita akan membenarkan yang benar? Hari ini kita berpihak pada pergerakan yang mana, itu terserah. Tetapi pertanggungjawaban dunia dan akhirat akan ada di hadapan mahkamah Allah. Sakét. Meunyoe Nabi ka lheueh peugah nyoe uroe nyoe ureueng hana jak beuet ka icap nyang ka ulama nyang ka beuet. Ibeuet meudaftar tambah raya, tapi dia sudah berani mengatakan, nyan bukan ulama, nyan peunyakét, nyan pendusta, nyan pula, nyan pulé. Meunyoe tanyoe baca, kadang-kadang meskipun kitab Arab han lewat, tetapi dia sudah berani mencaci maki yang namanya orang yang telah duluan dia belajar tentang ilmu agama. Ilôn hana hireuen kuat nyan, dan han teudik teuh. Han teudik teuh, biasa mantong. Karena Nabi ka lheueh peugah, geutanyoe uroe nyoe taikuti sunnatullah, sunnatu Rasulillah nyang ka lheueh peugah lé Rasulullah, 'oh watée akhé donya, lagée susah payah ureueng jameun bak geumé agama, maka 'oh watée ujong masa, ata nyoe akan teujadi keumbali. Nyoe uroe nyoe ramé teungku, aneuk-aneuk muda keudeh. Seubahagian sagai aneuk muda nyang tép, seubahagian sagai aneuk dara ataupun masyarakat Islam yang mau menerima Islam dengan lapang dada, tetapi sudah cukup banyak orang yang bertanya, "Ék nyoe teuma nyan na dalam Islam? Ék beutôi teuma nyan ata agama? Ék nyoe teuma meunan dalam Al-Quran?" Watée ikheun ék nyoe sama dengan hai doh. Meunyoe nyan hai, meunyoe itu hai ikheun. Idroe meunyoe nyan dia peugah teuntang agama, nyan hana patéh dia nyan agama. Hai bang, hana buet lam donya nyoe nyang hana geuatô dalam agama. Agama telah menjawab sumber kehidupan na dalam agama. Agama telah menjadikan, telah membagikan dua masalah antara beutôi dan antara salah. Kedua-duanya yang memberi nilai agama, bukan anda-anda. Nyang hana muphom nunggu bèk mita-mita keu mereka. Nyoe uroe nyoe, nyoe ka trok bak watèe fitnah nyang sebenarnya. Bahkan ada orang yang berani mengatakan, "Ilôn meunyoe nyan kesimpulan para ulama, meunyoe nyan kesimpulan teungku-teungku, berarti ilôn hana kukira teungku lé nyan." Teungku, hana kira lé droeneuh bèk. Tapi mak droeneuh uroe nyan nyang teumanoe teungku nyan. Meunyoe teungku nyan kon teungku, beutikueh mak keulayi teumanoe balek. Teumanoe uroe nyan hana that. Seumbahyang nyang ka geuseumbahyang lé teungku nyan uroe nyan, berarti seumbahyang nyan hana sah. Sabab ka neupeugah teungku nyan hana beutôi. Bèk tajam-tajam, jangan berbicara dengan nafsu, jangan berbicara dengan amarah. Pertimbangkan, hidup ini hanya sementara. Persoalan uroe nyoe bukan persoalan bangai. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana tatong peucok di droe keudroe. Meunyoe uroe nyoe geutanyoe hana program droe keudroe, takkan na program gob. Sabe-sabe ureueng geupeugah, hana sé tapeubuet, hana sé pulang, hana sé puléh, meunyoe mantong meunan, meunyoe mantong meudeh, bang, bèk carông neupeugah neupeubuet. Ilôn pribadi kon kupeugah tok na kupeubuet walaupun beu. Lôn teungoh kupeubeuet bansa uroe nyoe donya dan akhirat. Soe nyang kupeubeuet? Aneuk-aneuk yatim nyang hana soe cok, nyang mampu lôn cok lôn puwoe. Lôn mita seudeukah rata sagoe keudroe hana kucok, keu awaknyan kubri. Dan na aneuk yatim nyang di Julu nyoe, na aneuk yatim nyang di Kuta Mulia nyoe nyang idéh ipat di Rohul Mudi. Tidak pernah saya pungut apapun. Nyoe kon kuyak satu. Tetapi tugas yang sedang kita jalankan hari ini yang perlu jangan saling menyalahkan. Mengertilah, geutanyoe uroe nyoe sedang terjepit. Andai kata tabela lé geutanyoe mati-matian uroe nyoe nyang teungoh tabela, adakah pembelaan itu akan membelakan kita nanti pada hari kiamat? Ataupun bagaimana? Makanya, bèk bagaih kecewa, bèk bagaih patah seumangat. Andai kata ban barangkapan Rasulullah bak uroe geuteubiet di nanggroe Taif, 10 uroe, 10 malam Nabi tinggai di Taif, nyang na neupajoh hai mak meutuwah dalam sejarah, seudeukah awak nanggroe Taif nyang dikalon rasa iba secara kemanusiaan jih hana dimeuiman. Syaibah, Utbah, aneuk daripada Rabi'ah, seorang petani anggur yang ada di Taif, dia mendengar jeritan doa Rasulullah. Nabi neuklik neumeudoa deungon ie mata. Watèe nyan keuh geutreun malaikat Jibril. Watèe nyan keuh geuteubiet dua droe malaikat yang menjaga Gunung Taif dan yang menjaga gunung satu lagi juga berada di Taif. Gunong nyang manyang termasuk Gunong Sarawat. Nyan gunong nyan gunong manyang geujaga lé dua droe malaikat. Geujak lakèe izin bak Rasulullah, "Muhammad, kalau engkau mengizinkan, nyoe gunong nyoe akan ulôn kôb, lagèe ulôn kôb kaum Nabi Lut jameun." Neuklik Rasulullah bersujud, "Wahai Allah, cegah malaikat-Mu, jangan sampai mereka menguburkan hamba-Mu, walaupun awak Taif uroe nyoe han teurimong lôn, walaupun awaknyan uroe nyoe hana beriman, tapi aneuk cucoe awaknyan teungoh akan beriman." Makanya Nabi neumeudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, andai kata kesakitan, kepahitan nyang Droeneuh berikan kepada lôn, saya ini adalah hamba yang lemah. Ya Allah, lôn nyoe manusia yang cukup lemah. Bak lôn hana kekuatan, ya Allah. Hanya kudrah-Mu yang berlaku. Engkaulah Tuhan yang Maha Kuat di atas segala-galanya. Wahai Allah," neupeugah lé Nabi, "pada hari ini aku memohon kepada-Mu. Aku memohon petunjuk-Mu, wahai Allah. Aku mohon cahaya akan Engkau berikan kepadaku, jangan sampai aku tersalah langkah. Lôn uroe nyoe, ya Allah, hana lôn peduli lé. Andai kata setelah hari ini Engkau menyerahkan aku kepada musuh-musuhku, setelah aku berada di tengah-tengah mereka, mereka membunuhku, aku akan menerimanya, ya Allah. Dan aku juga tidak tahu kepada kelompok mana akan Engkau serahkan diriku. Adakah Engkau akan menyerahkan diriku kepada manusia yang bermuka masam, yang tidak tersenyum kepadaku? Lôn juga lôn teurimong, ya Allah. Lôn hana lôn tuho jak lé, ya Allah. Lôn pike lôn jak keunoe u Taif na ureueng nyang teurimong lôn karena na syedara. Teutapi, ya Allah, awak nyoe uroe nyoe lagèe nyang neukalon lé Droeneuh, lagèe nyang neukalon lé malaikat Droeneuh, mereka ingin membunuhku. Wahai Allah, lôn mohon bak Droeneuh, ya Allah, nyang bèk beungèh ngon keu lôn, ya Allah. Saya lari bukan karena saya berputus asa, tapi mereka tidak menerima saya dengan lapang dada. Nyoe lôn geuthèe, ya Allah, meunyoe hana lôn thèe, awaknyan ipoh lôn. Dan, ya Allah, lôn uroe nyoe akan berjalan ke mana yang akan Engkau bawa. Yang penting, ya Allah, Droeneuh beuna dalam ridha lôn. Hai syedara meutuwah, Nabi tanyoe meunan geupeurunoe keu geutanyoe. Sehebat apapun cacian makian, hinaan, kesakitan yang diberikan oleh musuh yang mereka tak sayang kepada Islam, bersabarlah. Peue makna saba? Tanyoe lagèe tujuan, tanyoe lagèe asoe, hana reuncana tameumaté-maté ngon donya nyoe. Tameumaté-maté ngon donya, donya teutap hana maté, tanyoe nyang akan binasa. Dunia ini akan hancur pada waktunya. Neubeudôh Nabi geutanyoe lheueh neumeudoa neumeusadeue bak batèe. Watèe neumeusadeue bak batèe neuteubiet mangat, tincu batèe lagèe ujong sidin. Kon lagèe batèe gunong-gunong bak tanyoe. Kon neujak neungieng, meunyoe teukeudeh hana batèe neujak neukalon keudroe. Insya Allah, meunyoe tajak keunan takalon, tapi tarenungkan, tangieng bacut-bacut. Tahayati apa yang telah terjadi pada masa dulu, mungkin tanyoe akan na jawaban kepada até geutanyoe. Geutanyoe akan na jawaban kepada pribadi dan nasihat diri untuk nasihat keluarga. Ikheun lé Utbah bak lamiet nyan, "Hai, kacok boh anggô saboh kanti, kajok lé keu ureueng nyan lé." Nyan deuk geuthak, ka geuklik. Memang Nabi ka deuk. 10 uroe, 10 malam, nyang na tabaca Nabi neupajoh makanan, nyan keuh seudeukah boh anggô nyan. Meutanyoe tatem seudeukah meunan. Apa yang Nabi perjuangkan waktu itu bukan untuk dirinya, bukan untuk keluarganya, tapi Rasulullah berdarah-darah hanya untuk geutanyoe umat nyang na di dalam dunia. Maka bèk brôk akai sekarang dua. Wahai para pemuda, sadarlah, kita belum berbuat apa-apa untuk agama. Tanyoe gohlom tapeugah sapeue untuk agama nyoe. Meusidroe aneuk gohlom na maté bak peudong Islam. Kadang-kadang meusiplôh juta péng gohlom habéh untuk tapeutimang agama. Kenapa hari ini kita hanya berani mencaci maki yang namanya orang sedang memperjuangkan agama? Sadar, siapa anda sebenarnya? Beutôi jih nyoe pihak peue lé? Teuka biar na peugah nyan, lôn keuneuk kupeugah keudroe ku. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana sanggup, maka tunjukkan alamat teuh. Peugah laju kon, lôn hana sayang keu Nabi Muhammad nyan. Ada nyang peubloe-peubloe Nabi, hai, nyoe kan tameukat Rasulullah. Rasulullah sigohlom tanyoe meukat, gobnyan awai geumeukat geutanyoe di hadapan Allah. Rasulullah geutem jak éh lam geutiek batée. Geuteundeuk, geuteunggrak. Neujieb ie lam alue teuma, ie alue neujieb. Hana soe peutaba watée trok taéh. Geutanyoe hana deuk-deuk model nyan. Peue neukheun lé Rasulullah? "Ya Allah, apapun kesakitan, kesusahan nyang Droeneuh berikan kepada lôn, andai kata brat bak nyoe, ya Allah, lôn akan lôn terima. Tapi, ya Allah, lôn lakée, nyang penting Droeneuh bèk beungéh keu lôn. Beuridha keu lôn, ya Allah, segala bentuk kesusahan jangan Engkau timpakan seperti ini kepada umatku. Ya Allah, neupeutimbak lôn. Ubena susah nyang susah lam donya nyoe, neujok keu lôn, ya Allah. Ubena brat nyang brat nyang na lam donya nyoe, neujok keu lôn, ya Allah. Bèk neujok kepada umat lôn. Mereka tidak akan pernah mampu menerima dan bersabar. Wahai Allah, lôn tu'oh keadaan umat lôn. Peue neukheun, ya Allah? Muhammad, tidak akan pernah Aku berikan sesuatu kepada umatmu, kecuali Aku tahu dia itu akan mampu. Nyan keuh nyan nyang na lam Quran. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Hampir Nabi. Lheueh Nabi peugah lagèe nyan, Allah memberi jawaban. Tenang Muhammad. Muhammad tenang. Lôn Muhammad hana akan lôn beri cobaan kepada umat gata melebihi daripada kesanggupan yang Aku lebih paham dengan keadaannya. Meunyoe lagèe nyan, ya Allah Taala neupeugah lôn aman. Kiban Nabi geubela geutanyoe. Kon geupeugah haba bak barangkasoe beuh, bak Allah geulapor geutanyoe. Tapi geutanyoe uroe nyoe hana tahu. Neupeugah Nabi geutanyoe, neucok boh kurma nyan neuab, boh anggô neuab, sira neuab neukheun bismillah. Bismillah Nabi mengucap. Neucok boh kurma neuab saboh. Watèe Nabi neuab boh kurma saboh, bukon boh anggô nyan, itanyong lé awak jok lamiet awak po lampôh. Engkau membaca apa? Saya membaca bismillah. Memangnya kenapa? Lôn hantom kudeungoe bahasa nyoe ngon gampông nyoe. Daerah nyoe hana thoe kheun ata nyan. Tapi lôn na kudeungoe-deungoe ata nyan di gampông droe ku. Geutanyong lé Nabi, memang droe pane ureueng? Lôn ureueng Ninawa. Nineh, nikheun uroe nyoe. Pat teuma Ninawa nyan? Ninawa adalah saboh qaryah nyang na di Irak. Pakon teuma deungon Ninawa nyan? Ninawa adalah teumpat peujuangan dakwah Nabi Yunus ibnu Matta. Neuseuôt lé Rasulullah, "Oh, droeneuh awak Ninawa?" "Nyo." "Berarti droeneuh saboh ngon teumpat tinggai Nabi Allah nyang saleh, Nabi Allah, utusan Allah, Rasul Allah, nyang gobnyan hamba Allah nyang cukup saleh, nyang nan gobnyan Yunus ibnu Matta." Teukepak itu gobnyan. Kok neuteupeue droeneuh teuntang kisah Nabi leluhur nyang na di gampông lôn? Neujaweueb lé Rasulullah, "Aku ini saudaranya." Nyan Yunus ibnu Matta ka ribèe thôn ka u likot. Nabi neupeugah, "Yunus ibnu Matta nyan syedara lôn. Gobnyan Nabi Allah, lôn juga Rasul Allah. Kami sedang berjuang untuk mentauhidkan manusia kepada Allah Subhanahu wa Taala." Ibeudôh lamiet nyoe, imeu'ah jasa Rasulullah, Imat jaroe Nabi, icôm bak ulèe, icôm bak jaroe, icôm bak thôn, icôm bak tapak. Tolong, ini. Syahadatkan saya. Mai droe awai peue agama, lôn awai agama Nasrani. Neupeutamong lôn lam agama droe. Watèe jih geungucap dua kalimat syahadat, beungèh awak po kubur. Tapi, peue ka peugah nyan? Nyan ngon soe ka peugah haba nyan? Ngon Rasulullah, peue ka peugah, kai deuh jih keunoe ngon kabur. Ah, lôn hana kapoh uroe nyoe hana kabi lé keureuja bak kah, lôn hana kubalek lé keuyakinan uroe nyoe. Na ka teupeu keujadian, nyang ka jeuet keu meuiman. Pakon, meunék kah hana geuteupeue. Ka pike kah lôn bak gampông, meunan lah bahasa nyan. Na ka turi kah ni, Nabi nek lôn. Nabi nyang geumeunang, nyang geubeuiman lé nek kamoe jameun na ka turi. Nan Nabi kamoe Yunus ibnu Matta. Gobnyan geuteupeue teuntang seujarah Nabi Lut. Padahal itu sudah terjadi ribuan tahun yang lalu. Mawak lôn hana geutu'oh lé. Tak mungkin dia kalau bukan rasul, dia tahu menahu dengan Yunus ibnu Matta. Meunyoe gobnyan kon nabi, hana geuturi teuntang nabi nyoe. Kamoe ploh thon lôn tinggai nanggroe nyoe, meusidroe hana soe peugah keu Nabi Nuh nyan, keu Nabi Yunus nyan. Tapi dia tahu tentang sejarah kenabian pada Yunus ibnu Matta. Dia itu aku akui sebagai nabi utusan Tuhan. Ipoh lé gobnyan, ipeucat hai di keureuja lé nyan. Nyan peujuangan goe jih. Meumeuiman hana jeuet, kiban brok awak bak watèe nyan, teutapi Nabi beusabar. Beudôh Nabi neuwoe nyang na ureueng meuiman nyang keudroe. Watèe Nabi neuwoe, neutelepon mé bahasa tanyoe trok keudéh gampông, geukirém cuma mé bahasa ureueng nyoe telepon lah. Nabi neukirém ureueng, neukalon posisi aman peue hana. Nabi neuwoe Meukah, maka neupanggil orang-orang yang telah beriman. Ada orang yang keluar mendampingi Rasulullah, neupeugah keamanan, sampai neupeugah pengumuman di beliau, "Hari ini Muhammad dalam tanggung jawabku. Siapa yang berani menyakiti Muhammad akan berhadapan dengan keluargaku." Aneuk-aneuk geupeuteubiet, geukawai Nabi deungon seunjata leungkap. Neubeudôh Nabi neutamong dalam gampông, neutueng seumayang, neujak seumayang bak Ka'bah, neujak seumayang dua rakaat, bermunajah di hadapan Ka'bah, bermunajah kepada Allah, neuduek timang deungon multazam, neuduek bak pintoe Ka'bah, neuduek dikeue Ka'bah, Nabi neupeugah haba deungon Allah. Dudoe geubeudôh inan barô jak intat, sabab antara Ka'bah ngon rumoh Nabi hana jiôh. Inan Ka'bah tateubiet na 40 meter keunan blah nan ka rumoh keulahiran Rasulullah. Cuman rumoh dasar jameun hana lé ka idhôt, uroe nyoe ka ipeugét bangunan laén, nyan sibagai ganti keumupat alamat. Beudôh Nabi kawai, ya éh keunan, geujaga lé ureueng. Hana treb lheueh nyan, lheueh woe ka éh. Troklah peurintah Allah. Jibril, turunlah ke bumi. Sudah sampai waktunya, jemput kekasihku, bawa ke sini, kata Allah. Nyang keuneuk teujadi Isra Mi'raj. Allah Ta'ala ka lheueh neudeungoe doa Nabi jih. Ika éh, ka lheueh neudeungoe doa Nabi nyang na di depan Ka'bah. Akhirnya dalam waktu dekat, Allah neutreun Jibril. Singkat cerita, neuwoe Jibril, neutreun Jibril bumoe, neupeugah haba deungon Nabi. Lheueh seuleusai peugah haba deungon Rasulullah, ka beureh, Nabi teubiet bak mon Zam-Zam, neuplah dada, neupeuet até, neuseumanoe Rasulullah, man peue nyang geusah, hana geurah sapeue, menambah kekuatan iman sebagaimana perintah Allah. Nabi geutanyoe watée geubeurangkat, hana langsung beurangkat. Na geutreun Nabi dalam perjalanan geupeugah, na padum-padum boh teumpat. Neupeugah bak burak, nyan ketika mulai beurangkat dari Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa, barakna haulah, neuyue jak saweue. Neupeugah lé Allah Taala bak Jibril, "Jibril, nyoe tugaih nyata, teumpat nyoe, teumpat nyoe, teumpat nyoe, teumpat nyoe, intat Muhammad beutrok teumpat." Peugah bak Muhammad yue seumayang dua rakaat. Artinya, yue meudoa, yue seumayang dua rakaat, óh lheueh nyan baru beurangkat lom. Jibril cuma menjalankan perintah. Man ék cit watée ya biya, nyan hana pertanyaan meudonya. Bék neutanyong nyan, nyan sama dengan tanyoe han yakin dengan kejadian. Makanya geumulai dengan subhana. Subhanalladzi asra bi abdihi. Allah nyang ba. Soe nyang geuba lé Allah? Abdi. hamba-Nya yang paling mencintai. Watée neukheun abdun, kon lumpoe. Nyang jak malam nyan tuboh Nabi na nyawa, ataupun roh mantong, ataupun cuma mimpi Nabi yang berjalan. Jawabannya, tubuh beserta jasad yang di dalamnya ada nyawa yang berjalan bersama Rasulullah. Tuboh utuh. Pakon tapeugah tuboh utuh? Karena geukheun deungon abdun. Watée geukheun deungon abdun, berarti pemahamannya di dalam tuboh abdun na tuboh, na anggota, dan na nyawa. Ka, nyang peutama neutreun Nabi neuseumayang. Neuseumayang bak saboh teumpat. Watée treun seumayang bak saboh teumpat, neupeugah lé Jibril bak Burak, "Hai Burak, ka treun siat." Ha, fayahwi, maka turun ia kepada satu tempat. Óh watée trok keunan, inan ardan dzati nakhli. Óh watée trok Jibril ka geukalon trok teumpat nyan geupeugah. Ha, faqala lahu Jibril, "Anzil, treun siat Muhammad, fasalli hahuna, dan kaseumayang bak lôn deuh." Geupeutreun Burak, idong Burak. "Rasulullah, wahai Muhammad, turun sebentar. Pakon kaseumayang ilée inoe dua rakaat, neuyue lé Allah Taala. Intan deuh lôn deuh, nyoe nyoe deuh." Neutunyok teumpat-teumpat lé Jibril, nyoe intan nyoe deuh. Ka neudong Nabi, neuseumayang dua rakaat. Watée Nabi ka lheueh neuseumayang, ka seuleusai, summa rakiba, Muhammad, nyoe ka jeuet tabeurangkat lom. Geutanyoe watée jiôh sagai, beudôh jak lom, ateueh keundaraan, ateueh Burak, neuteumanyong lé Jibril. Faqala lahu, ha, Jibril maka berkata baginya Nabi oleh Jibril, "Atadri aina shalata?" Wahai Muhammad, tanyoe ka taseumayang dua rakaat, nyoe, na tateupat lé gata pat taseumayang tanyoe? Faqala, maka Nabi menjawab, "La, hana lôn teupat-teupat Jibril. Nyoe lôn hana lôn tuho ék na ka trok. Pat ilée taseumayang tanyoe-tanyoe?" "Shallaita bi Thaibah wa ilaiha muhajara." Nyoe gata, hai Muhammad, taseumayang bak teumpat nyoe, singoh bak saboh watée gata akan tajak keunoe. Nyan jak Nabi malam nyan sebagai perjalanan syariat. Neujak peuturi teumpat, itulah mukjizat. Trok bak tingkat Nabi neujak neuteupat Madinah. Nabi kalau meuninggai, Nabi ka geuteupat pat kuburan. Nyan mukjizat. Malam Isra Mi'raj geupeuleumah. Beudôh jak lom. Trok bak saboh teumpat geuyue treun, lheueh treun seumayang, lheueh seumayang geutanyong, "Atadri aina shalata?" Na tateupat teumpat seumayang tanyoe? Hana, neujaweueb Rasulullah. Faqala, "Shallaita bi Madyan inda syajaratin Musa." Wahai Muhammad, tanyoe tatreun, tanyoe taseumayang dua rakaat, nyan gata seumayang tanyoe adalah di Madyan. Nyan bak teumpat gata dong jameun, nyan keuh inan na bak kayée jameun jiba, nyan bak kayée nyan inan geuduek-duek Nabi Musa. Nabi Musa kalamullah, nyoe inoe biasa geustirahat jameun. Lôn até dua meureumpok-meureumpok geuh nyan, nyoe inoe geupreh. Ha. Sama dengan kan na makna mandum. Nabi geutanyoe neuikat hubungan dengan nabi-nabi awai. Salah meunyoe kafé peugah Muhammad bèk raya dakwah macam-macam bak kamoe. Ikah hana kamoe-kamoe Muhammad. Nek-nek kamoe leubeh hayeue. Nah, keujeuet Nabi jaweueb, Allah Taala neubri pembelaan. "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nadhira, walakin aktsaran nas la ya'lamun." Allah neubantu Nabi untuk memberi jawaban dengan wahyu. Jak lom, treun lom, neuseumayang dua rakaat. Óh watée seumayang dua rakaat nyan, geutanyong lé Jibril, "Na teupat pat seumayang tanyoe?" "Hana, wahai Jibril. Nyan gata tanyoe taseumayang di Bukét Tursina." Putra neupeugah Bukét Tursina. Nyoe tanyoe taseumayang bak Bukét Tursina. Nyan gata dong tanyoe Muhammad, paih bak wa kallamallahu Musa taklima. Gata taduek taseumayang tanyoe, tadong taseumayang, nyan inan keuh Nabi Musa jameun neupeugah haba deungon Allah, sebagaimana dalam firman, "Wa kallamallahu Musa taklima." Neuanggô-anggô Nabi, summa rakiba, boh ka geumayang Muhammad, jak lom, jak lom, na siat jak burak ka ipo itreun lom. Lheueh itreun Nabi, lheueh itreun, Nabi neuseumayang dua rakaat di ateueh peurintah Jibril. Neutanyong lé Jibril, "Na teupat Muhammad pat seumayang tanyoe?" "Hana, ya Allah." "Shallaita bi Betlehem." Karena deungoe-deungoe Betlehem, pat Betlehem nyan, di Palestina. Nah, dikheun Betlehem di Palestina. Geupeugah, nah, nan teumpat droeneuh nyoe hana. Nyan droeneuh adalah, nah, tanyoe di Betlehem. Peue teuma Betlehem nyoe? Sidroe nan turi Nabi Isa hana. Insya Allah ka teuk meuturi dua. Neudeungoe nan, na, hai nan peugah-peugah lé droeneuh, nan teumpat lahé Nabi Isa jameun? Hana. Nyan bak droeneuh dong, nyan keuh inan Nabi Isa lahé jameun. Peue teuma nyang hana geuteumpat lé Rasulullah? Na reuncana lé ureueng jak peugah Nabi Muhammad nyoe hana gadôh jeuet keu Nabi? Oh, rayeuk masalah. Ka, óh watèe ka lheueh beurangkat nyan, ka lheueh neuseumayang padum-padum boh teumpat, Nabi geutanyoe geukheun, faqala lahu Jibril, maka berkata kepadanya oleh Jibril, "Ala u'allimuka kalimatin, wahai Muhammad, nyoe malam nyoe lôn peurunoe doa keu droeneuh." Jibril, neutuwong, hai Nabi lôn tuwong. Sabab Nabi geutanyoe nyan keu Jibril nyang gurèe, ya. Doa peue teuma neujok, beurangkasoe mantong nyang baca doa nyoe pasti akan selamat daripada kehancuran, baik di langit ataupun di bumoe. Apapun yang ada kejahatan di bumi, dia tidak akan pernah mengenai oleh apapun bentuk kejahatan. Dia tidak akan pernah merasakan kesakitan apapun. Insya Allah, diizinillah. Neutuwong doa nyoe lôn jok keu droeneuh. Geujaweueb lé Rasulullah, "Hai Nabi, peue hana lôn tuwong, ilôn kon peureulèe doa nyan." Meunyoe jah ilôn takheun gaki pijrok-pijrok lé awak nyoe, nyoe lheueh nyoe insya Allah taala aman. Takheun doa nyan Muhammad beuh, nyoe lôn peurunoe keu gata. Gèt Jibril, nyan teuh keudra. Jak aju beukah peugah aju doa, peurunoe aju. Peue teuma doa nyan, nyan hana kujok malam nyoe peurunoe. Nyan peureulèe atau bini. Ha, bèk inoe bandum. Ka. Ha, oh bandum ka. Oh, ka poh 12. Nyan keuh nyan Bukét Tursina tu. Gimana caranya dia poh 12? Baru Bukét Tursina, gah Bukét Langit. Baitul Maqdis jalan terus. Nyan tapeugah keu jam lagi Allah. Syakban kan? Nisfu Syakban kan? Ramadan kan? Empat ni kan? Orang buka aja jauh orang lagi. Insya Allah taala. Ka Nabi tanyoe lanjutkan seumayang dua rakaat bak Baitul Maqdis. Oleh nyan Nabi berangkat, sebagaimana dalam sejarah, aneuk batèe nyang geuidong lé Nabi dua nyoe, aneuk batèe nyan uroe nyoe jeuet keu bukti nyang bahwa nyan di antara mukjizat Nabi, batèe nyan meugantung sampai deungon uroe kiamat, insya Allah. Pakon meugantung batèe nyan dua nyoe? Ya, inoe sineuk, inoe sineuk meugantung. Pakon? Batèe nyan watèe Nabi geuidong, ingat seutôt Nabi nyang meurumpok ngon Allah. Neuthan lé Jibril, "Hai batèe, ho keuneuk jak kah?" "Kép," neupeugah, "Dam." "Ho keuneuk jak?" "Hai lôn jak hana." "Hai nyoe ka nyak piknik." Nyak droe ka na geuundang lé Allah Taala. "Anzil, treun." Nan teuma jalan batèe, hana kutreun. Lôn hana lôn treun lé Jibril, hana peugah treun, hana kutreun. Maka, meunyo kutreun miyueb, berarti lôn hana pernah lôn ikut Nabi Muhammad. Nyoe ék noe Nabi ikut, karena ék noe mantong. Kamoe hana meutreun lé miyueb, hana biet watèe juga hana masalah. Jadi, neupeugah lé Rasulullah bak batèe, "Bèk weueh hai, hai batèe meutuwah. Ha, hai makhluk Allah, terima kasih droeneuh ka neuseutôt lôn. Tapi bak malam nyoe, ha, lôn lakèe meu'ah," Nabi peugah, "kon han lôn mé ureueng droeneuh. Tapi malam nyoe Allah Taala hana neuyue mé ngon." Barô aman batèe nyan. "Meunyoe meunan neupeugah, ya Rasulullah, aku beriman kepadamu dan aku mengakui dengan nubuahmu." Seulamat Muhammad, boh jak aju droeneuh, tinggai kamoe inoe. Ipreh Nabi woe lé batèe, euntak ngon uroe nyoe. Até jitreun-treun ka lheueh nyan, ka lheueh Meukah, jipike lé batèe lalu woe. Manyang beutôi pakriban Nabi, nyan ka lôn peugah, nyang ubé buet Nabi dudoe na jak-jak nyan sebagai mukjizat. Singkat cerita, Nabi tanyoe neuék dengan perjalanan yang cukup cepat, tembus langit pertama sampai ketujuh, meurumpok ngon mandum nabi nyang penghuni langit, Nabi Adam dan nabi-nabi laén, trok ngon Nabi Ibrahim, trok bak Sidratul Muntaha, lewat Sidratul Muntaha, trok bak Sidratul Muntaha, Nabi neukalon malaikat teungoh geutawaf. Pat geutawaf malaikat? Di Baitul Ma'mur. Dudoe Nabi neulakée izin bak Jibril untuk menuju kepada mustawa. Pat mustawa nyan? Tempat yang tidak diketahui oleh makhluk mana saja. Jibril hana teukeutôh watée nyan. Allah Taala neuundang Nabi. Tapi ingat, nyoe lôn ulang sigoe teuk. Lôn ulang-ulang, lôn ulang-ulang. Allah hana i langét beuh. Man Nabi neuék u langét agoe, Nabi ék u langét. Allah ingin meninggikan martabat, harkat dan martabat Nabi Muhammad. Peue teuma mantong nyang na bak tuboh Nabi, meusipeue pih hana tinggai inoe di donya. Mandum peuék untuk meurumpok ngon Allah. Trok bak tingkat, silop kayée nyang Nabi pakék di gampông, silop nyang Nabi pakék uroe-uroe inoe Meukah, nyan silop-silop nyan teungku meurumpok deungon Allah. Tapi, watée Nabi Musa jameun neupeugah haba deungon Allah dalam sejarah, Allah memerintahkan bak Nabi Musa, "Ya Musa, fakhla' na'laika." Wahai Musa, cabut sandalmu. Ah, peue silop Musa? Geupeurintah lé Jibril, "Pakon peue silop?" "Nyoe droeneuh beurada pada teumpat nyang suci." Mampu meudaleh ngon silop lôn, neujieng lé kadang, na ék lé bilang. Meunan lah bahasa, oh, payah tu tasuet. Beudôh Nabi Musa tasuet silop. Silop Nabi Muhammad hana jisuet lé malaikat. Dan Allah hana jisuet silop Rasulullah. Watée Nabi geutanyoe meurumpok deungon Allah, Nabi punya tempat, Allah tak bertempat. Man arah u langét, nyan hanya sekedar Allah. Lagée na peugah lam Quran, "Linuriyahu min ayatina." Kenapa Rasulullah geumé u langét? Meunyoe dalam sejarah uroe jih memang nyan na juga dalam sejarah. Langét ngon bumoe. Imeudawa geupeugah. Pakon imeudawa? Karena imeuanti-anti kehebatan. Peugah Ka'bah, ya i langét, peugah na Baitul Ma'mur. Dudoe peugah lé bumoe. Peue ka peugah i ka langét, ah? Ka peugah nyoe, ka peugah jih. Na ka tusoe nyang pat sajan lôn nyoe. Nyan ubena awak nyang na bak droe keuh mandum payah woe keunoe na ka teubu. Beutôi? Nyoe pat sajan lôn nyang jak-jak ateueh rueng lôn. Habibillah Muhammad. Andai kata hana Muhammad lôn, kah-kah tan geupeugah. Nyang ikheun lé bumoe, iklik langét ubé raya. Nyan teumasok dalam sebab musabab dalam sejarah. Terjadi ataupun tidak, kita hanya mengakui. Nyan meunan nyang ka lheueh geupeugah dalam ilmu. Ka, Nabi nyan meurumpok ngon Allah. Neusuet silop Nabi pun. Nabi neusuet keudroe. Neupeugah lé Allah, "Ya Muhammad, la takhla' na'laika, hana payah suet Muhammad." Bèk, ya Allah, bèk, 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 silop nyoe keunoe. Hana buang Muhammad nyoe keunoe. Tuhan, ya Allah, nanti dari gampông keunoe. Hana peue mé keunoe. Nabi ka neusuet, "Sôk," peugah lé Allah. Ka keuneuk sôk. Nyan meupaké lagèe nyan, Allah Taala apa? Allah Taala ada pada dirinya. Namanya saja mustawa. Tempat yang tidak lagi terlihat bagaimana. Hana mupat miyueb, hana mupat ateueh, nyan keuh mustawa. Tok Nabi nyang na teumpat dong. Teumpat dong Nabi deungon geukheun deungon makam lil hawadis. Allah Taala hana teumpat dan hana meugantung-gantung. Bèk neupiké Allah Taala geupo-po, neupiké Allah Taala meuhayeuh geupo-po, lingka-lingka. Hana. Kiban cara, ha, nyan kiban cara. Nyang kupeugah nyoe han trok. Nyoe tapeugah. Nah, kamoe beutrok, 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 paham geutanyoe lé Allah. Ka. Watèe Nabi ka meurumpok deungon Allah, Nabi meukhot-khot karena terharu. Neusujud, peue neukheun lé Allah, "Muhammad, irfa' ra'saka." Beuet ulèe Muhammad. Neusujud Nabi, neuklik ubé raya. Dudoe neukheun lé Allah. Allah pertama itulah memanggil nama Nabi kita dengan nama yang dipanggil oleh manusia inoe di bumoe. Peue neukheun lé Allah, "Ya Muhammad." Nabi geutanyoe neukheun, "Labbaik ya Rabbi." Na lôn, ya Allah. "Ya Muhammad, labbaik ya Rabbi." Na lôn nyoe pat, ya Allah. Ci peugah Muhammad, peue galak gata, Muhammad? Nyoe lôn undang gata keunoe Muhammad, ayo tapeugah-peugah haba lé geuh. Ha, lôn na peureulée nunjok keu gata, tapi nyan treuk. Nyang ka tateupeue lé gata nyoe, uroe nyoe cilakée bak lôn. Di gata lagée kiban hawa teuh. Nabi hana geupeugah sapeue. Geupeugah ceurita Nabi Musa, geupeugah ceurita Nabi Ibrahim, geupeugah ceurita Nabi Isa. Hai lagée ka geudeungoe bak malaikat Jibril. Dudoe neupeugah lé Allah, "Muhammad, mulai hari ini dan hingga dengan seterusnya, sebenarnya sebelum pada ini malam, padahal jauh sebelumnya, Aku telah mengangkat aku, telah mengangkat dirimu, wahai Muhammad. Habibi, engkau adalah kekasihku." Neuklik Rasulullah di raya. Beutôi-beutôi Nabi dalam keadaan terharu. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Neusambong lé Nabi tanyoe. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Neujoklah seumahyang limong watée. Dan bacaan nyan tanyoe jeuet keu doa seumahyang. Nabi tanyoe ka trok keunoe. Óh watée ka geuceurita bak sahabat geutanyong pakriban, na neuteupeue geujaweueb. Kiban cara lé tanyong ngon teudoe lé nyoe. Nabi geutanyong, até geutanyong lé sahabat neujaweueb lé Nabi, "Meunyoe peureulée droe peureulée tuoh, Allah geujok seumahyang nyang pat bak lôn limong boh watée keu droeneuh dan keu lôn juga limong watée. Lôn neuyue seumahyang, droeneuh neuyue seumahyang." Maka Allah neupeugah, "Meunyoe peureulée umat gata Muhammad ituoh lôn, ituri lôn, peureulée meurumpok ngon lôn, peureulée dalam lindungan lôn, nyoe seumahyang nyoe bék iubah. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar, yang Aku berikan kepadamu, wahai Muhammad, beserta umatmu, lebih indah, lebih bagus daripada yang Aku berikan kepada nabi dan umat-umatnya sebelum kamu. Nyoe nyang leubeh gét Muhammad. Beurangkasoe mantong nyang tem seumayang, mereka seulamat dunia dan akhirat, di donya hana seungsara, uroe kiamat hana akan toe deungon neuraka." Neupeugah lé Rasulullah bak sahabat, "Allah na amanah bak lôn, meunyoe droeneuh peureulée untuk neuturi Allah, ingin tahu bagaimana Allah, maka salatlah, jangan engkau tinggalkan." Nyan keuh jeuet ureuëng nyang ka geudong seumayang, ureuëng nyang ka geuseumayang sangat khusyuk, ureuëng nyang ka hana lé teuingat laén dalam seumayang, maka orang itu akan bisa merasakan, óh watée mantong di donya geudong rasakan, maka óh watée uroe kiamat teungoh akan nyata sebagaimana yang telah dijanjikan. Mak dan ayah, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, bék sia-sia tanyoe taduek malam nyoe. Nabi neukheun, "Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong gata nyang hana tatem seumayang, bék tapeusalah lôn teungoh, meunyoe uroe kiamat gata hana meurumpok ngon lôn. Saya tidak akan pernah bertemu dengan orang yang meninggalkan sholat lima waktu. Maka Nabi peugah, "Mur ahlaka bishalah, kerjakan salat dan perintahkan anak istrimu, keluargamu untuk melakukan salat lima waktu." Meunyoe tanyoe beutôi umat Nabi Muhammad, bék ubah-ubah seumayang. Nabi na Isra Mi'raj, tanyoe malam nyoe tapeugah Isra Mi'raj. Tawoe bak acara Isra Mi'raj nyang tapeugah hakikat putra nyang na dalam Isra Mi'raj, yaitu pemberian Allah nyang geujok seumayang. Seumayang langsong geujok lé Allah bak Nabi, hana neupeujaroe. Berarti droe nyang peubuet lah, baru tatumoh lé geutanyoe kiban asoe nyang na dalam seumayang. Meunyoe lheueh nyoe teungku hana taseumayang, nyan menandakan kita telah mengkhianati wasiat Nabi Muhammad dan dakwah Rasulullah. Meunyoe tapatéh na Isra Mi'raj sehingga tapeugét peringatan malam nyoe, tapi tanyoe mantong tinggai seumayang, kita telah menyakiti Rasulullah. Sebenarnya kita tidak mengakui kelahiran Nabi Muhammad, lebih-lebih kita mengakui dengan Isra Mi'raj. Soe nyang patéh Isra Mi'raj? Ureuëng nyang tem seumayang limong watée nyan ureuëng patéh. Ilôn kupatéh Isra Mi'raj, tapi seumayang hana tem peubuet, nyan hana soe patéh teungku. Babah tanyoe tapeugah tapatéh Isra Mi'raj, yang sebenarnya kita adalah telah berkhianat. Bék lé teungku, gaséb nyang ka-ka. Nyoe tacok tatueng eu, nyang ka tinggai seumayang kada, nyang kon hana seumayang bék lé lagée nyan, nyang na tinggai takada, nyang hana lé tinggai, nyang hana tinggai beuistiqamah dan niat beuet supaya na tameungerti hakikat teuntang ibadah nyang beutôi meuhai nyang geujok lé Allah Taala meulalui Nabi keupada geutanyoe. Dalam buleuen Syakban, Allah neupeutrön ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Maka nyang peureulée tanyoe lakukan dalam buleuen Sya'ban, lakukan, perbanyakkan salawat kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara kemuliaan bak buleuen Sya'ban, Allah memerintahkan umat Muhammad untuk bersalawat kepada Muhammad dengan permulaan salawat itu Allah sendiri yang memulainya. "Innallaha wa malaikatahu." Nyan ayat nyan pajan neupeutreun dalam asbabun nuzul, neupeugah neupeutreun óh watée dalam masa buleuen Sya'ban. Syedara-syedara banmandum, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, semoga acara geutanyoe beubeureukat dunia dan akhirat. Ilôn lôn ulang teuga kepada adik-adik muda-muda, mandum masyarakat, bék lé neukeubah-keubah, bék meunan-meunan dengan agama Allah, bék rhot geutanyoe dalam fitnah yang dapat menghancurkan agama dan akidah. Nyang lôn peugah bunoe teuntang bah, jok sie mamegang keuhai yatim nyang biet-biet, Bu. Mamegang uroe raya pakriban, nyan tapike lom, insya Allah lam puasa nyan, beumudah raseuki tanyoe geubri lé Allah. Meunyoe keudroe tabloe, keu awak nyoe teupayah bloe. Hana mungken seulamat dalam nanggroe, göt nanggroe, meunyoe mantong na aneuk yatim ureueng gasien nyang deuk-deuk droe. Kalau ini masih terjadi, maka jangan bermimpi kita akan bahagia. Ya, manyang ho salah, ilôn hana cocok, neujak peusalah ureueng nyoe, neujak peusalah ureueng jih. Mandum salah. Ka ureueng nyang salah, tanyoe nyang tamong dalam salah. Hana icok ata awak nyan. Tanyoe pribadi ka na péng beurikot-rikot di gampông. Aneuk yatim droe-droe, taurôh droe-droe teuh. Aléh di awak nyan hana icok meuhai-meuhai that. Ha, wallahu a'lam. Ha, nyoe ka tajaweueb lé nyang kamoe tuléh bak keureutah. Abia na sidroe ureueng kaya lam gampông. Gampông teuh. Peugah tanyoe. Mari kaya gampông nyoe deh. Ureueng kaya di Munhong. Abia na sidroe ureueng kaya lam gampông. Tapi kaya gobnyan daripada perbuatan hareuem. Oh, nah. Tapi, bukan tapi. Tapi aneuk gobnyan geujak jok beuet, nyan nyang gura. Aneuk gobnyan geujak jok beuet dari hasil perbuatan nyang hareuem nyan. Kiban huköm nyan dia? Entah nyang ureueng nyan lah. Berarti geujak peubuet teuntang huköm. Nyang hana teuntang huköm ka hana geupeubuet. Kiban tacok sikap, iteubiet huköm na sidroe ureueng gobnyan bermain dengan uang haram. Buet hareuem, putra buet hana tateupeue. Pokok jih nyang geupeugah nyan pat, gobnyan geupeubuet buet hareuem. Putra buet nyan droeneuh nyang teumanyong ataupun droeneuh nyang deungoe nyoe tateupeue putra-putra buet nyang hareuem nyan. Ha, ilôn hana kujeuet peugah nyoe, hana kujeuet peugah jih, kadang kon nyan. Sabab buet hareuem nyan le macam. Ureueng peukawen péng. Ha, ureueng peupéng, ureueng peubungong péng, nyan awak peukawen péng. Hareuem. Ureueng meujudi, hareuem. Ureueng meurampok, hareuem. Ureueng meukat nyang mabök, hareuem. Ha, ureueng korupsi, hareuem. Ha, dan na kata-kata laén nyang akan nyan teuba tanyoe tadong. Nyang menjadi pertanyaan, péng hareuem nyan, gobnyan geujok keu aneuk geuh. Geujok keu peurumoh geuh. Aneuk geuh geujak jok keu pesantren. Geujok péng-péng keu aneuk geuh, geubloe kitab-kitab ngon péng nyan. Nyan kiban huköm? Hai ata hareuem barangkaho, barangkaho tamé hareuem. Kon nyang hireuen tabiat aneuk geuh ka malém. Ka jiseumeubeuet kadang. Ngon péng hareuem, meukleh-meukleh jih nyan. Putra meukleh-meukleh, jih malém nyoe ataupun pemberian Allah Taala, kadang-kadang aneuk geuh hana jiteupeue. beureukat. Meunyoe iteupeue icok jih ka jak beuet teutap icok, nyan jih salah. Walaupun jih jak beuet laju, ngon péng nyan jak beuet, maka keberkatan itu tidak ada. Nyan secara aturan beuh, secara hukum. Tetapi nyang keu hakikat bagaimana? Allah tetap tidak mengizinkan. Maka meunoe, jalan keluar ngon bagi geutaubat lah. Ibarat cara taubat nyang sekarang nyan udeb, na cara nyan udeb. Dum cara taubat, peureulée ileumèe fiqah, ileumèe syariat untuk geusah ibadat, nyan na dalam ileumèe fiqah. Maka na cara teungku nyang ka lheueh geuatur. Meunyoe ata nyang hareuem, berarti hana sah geupeumilikkan. Maka kiban cara nak sah geumilik, yakni bak lembaga yang sah memilikinya. Uang haram, siapa pun pemiliknya, dari mana asal dapatnya, tetap dia tidak ada yang mempunyai. Yang sah memiliki itu harta hanya Baitul Mal. Pakon Baitul Mal? Karena Baitul Mal solusi jameun nyang ka lheueh geupeugét lé Saidina Umar. Pakon Saidina Umar neupeugét Baitul Mal? Karena harta yang tanpa kepemilikan, yang hana sah dimiliki lé pribadi ureuëng karena hak, maka hartanya dikembali kepada Baitul Mal. Melalui Baitul Mal lah akan diinfak kepada mana yang dibutuhkan. Nyan jalur agama. Maka geutanyoe meunoe, péng nyan kan hana hayeue geupeugah pertanyaan lagée nyan. Sidroe ayah nyang kaya tapi beurani gobnyan geuracuni darah aneuk. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Ma nabata minal haram fahuwa haram, neupeugah Rasulullah. Meunyoe tanyoe na tacok ata hareuem, tapajoh ata hareuem, ka jeuet keu makanan, ka jeuet keu darah, uroe kiamat nyoe gohlom geupeumeu'ah lé Allah Taala, teutap jeuet keu asoe nuraka ilée. Meunyoe na lam tuboh tanyoe saboh titik darah hareuem, nyan darah hareuem nyan akan jihue tanyoe dalam nuraka, nuraka atas, nuraka wailun. Maka kepada siapa pun sadarilah, mak tanyoe gobnyan hana muphom sapeue deungon ata hareuem. Jameun geuilah daya hana geubri ata hareuem keupada geutanyoe. Bék geutanyoe taneuk peuseunang ma taracun darah gobnyan deungon geuibadat. Tajak cok péng raya geutanyoe, tajak cok kaya geutanyoe, tajak jok keu gobnyan. Nyan bék syarat meutuah. Bah gasien keudeh bah deuk-deuk droe teuh. Geutanyoe han sampoe rangoe lam donya nyoe meunyoe mantong tameutuhan deungon Allah. Keupeue teuma kaya raya meunyoe aneuk peurumoh teuma dum tatamong lam nuraka. Bangga geutanyoe deungon keukayaan dalam dunia, tapi keukayaan nyan murka Allah. Lebih baik hidup miskin tapi balasannya bahagia di dunia, akan diberikan surga pada hari kiamat, daripada nampak bahagia sebenarnya kita menderita. Pada hari kiamat kita akan celaka dengan masuk dalam neraka. Ureuëng carông teungku han geupiléh nyang seungsara, tapi gobnyan nyang geupiléh jalan keuseulamatan, nyang penting na ridha Allah. Ya, meunan. Nyang selanjutnya, kiban cara memecahkan persoalan dalam rumah tangga. Oh, ya. Abiya kiban cara tapeucahkan permasalahan nyang na lam rumoh tangga. Lagée peubuka pingan nyoe. Hok lah, hok pingan lah keudroe. Masalah peue? Nyoe geutanyoe mungkin maksud jih meunoe, kiban cara taselesaikan persoalan nyang na dalam rumoh tangga. Masalah peue? Nyoe hana teupeue masalah ka hana teupeue pula. Hana teupeue pula. Yang jelas mandum geutanyoe hana ingin bermasalah dalam keluarga. Maka kunci bahagia dalam keluarga, yang pertama, modal pertama kita harus saling percaya. Jangan saling curiga. Bék le that peue tanyong, bék le that peue pareksa. Artinya, geutanyoe wajar-wajar mantong lah dalam keluarga. Antara lakoe deungon peurumoh, geutanyoe percaya mantong. Geutanyoe tameukawen kon untuk tameupake, tameunikah deungon ureuëng agam nyan, tameunikah deungon ureuëng inong nyan, kon gara-gara, kon reuncana geutanyoe taneuk meudawa. Makanya, pakon meusti, tanyoe ureuëng hana tom meukawen meusigoe, han jeuet mita lakoe keudroe. Seucara agama hana geupeuidin ureuëng dara barô, aneuk dara, jak meunikah ngon ureuëng galak jih tanpa persetujuan wali mudbir. Pakon hana peungalaman. Nyai dara nyan nyang na ngieng jih ganteueng sigam nyan. Hana jiteupeue nyan ganteueng nyan, lhèe uroe sagai, uroe keupeuet ka ilang lé mata po bidia. Ka itiek inan labée nyan. Agama leubeh teungoh. Hana geupeucaya. Pakon geutanyoe dalam donya nyoe geuyue seutôt gurée, geuyue seutôt ulama. Artinya ureueng nyang muphom, walaupun gobnyan hana geupeubuet, tapi muphom. Sabab kan mandum ureueng muphom ék geupeubuet, Bu. Gobnyan muphom. Na ureueng nyang muphom tapi galak geupeubuet. Hana keumampuan. Ilmu gobnyan tetap dihargakan karena nyan pemberian Allah. Dalam rumoh tangga, ureueng keuneuk meukawen, han jeuet mita lakoe keudroe. Meunyoe ureueng nyang gohlom pernah geumeunikah, nyan gobnyan nikah gobnyan geupulang bak ayah geuh. Keucuali ureueng nyang ka lhèe goe taleuek. Hai na lakoe na tujoh boh ka. Ha, jadi boleh tengok gantoe lagi. Ha, dia ureueng gantoe itu umum semua. Ha, ya, ka lakoe baru ni. Ya, ka lakoe baru kali pun ka dua. Ha, nyan ureueng nyan, nyan anak buah nyan ka senior. Ha, nyan ka ahli dalam bidangnya, nyan ka tengok sifat nyan kampung. Ha, deungon ureueng mantong nyan ka teurimong keudroe. Adak hana geupeugah bak po nyoe, geupeugah bak po jih, ka beureh. Hana inti dia keuneuk meunikah, nyang peunteng gobnyan na wali nyang keuneuk meunikah, ka beureh. Tapi meunyoe ureueng dara nyang gohlom geumeukawen meukeupot, meunyoe yah geuh hana geupeu idin, hana geutem dan keu wali, nyoe meusti meununggu dulu. Nyan secara aturan ilée. Meunyoe teukeudi tanyoe keuneuk tanyong kiban pangkai udeb dalam rumoh tangga nyoe ngat bèk na masalah. Lagèe rencana jameun. Kembali kepada permasalahan dasar. Watèe sigohlom tameupake tameudawa, geutanyoe pajan tanyong, ka teuban goe jih. Uroe nyoe ka dawa, ngat bèk dawa nyoe di bang lakap. Até-até peulamian ka hana dawa kah? Ha, lagèe awak maén lagèe aneuk nyan maén pét-pét tunju. Ha, jaga pom droe maséng-maséng. Meunyo apabila peureulèe ngat bèk dawa, peugöt peulami droe dari rumoh saboh. Oh, watèe ka keuneuk-keuneuk karu, jok peulami. Uroe nyan inoe hana tameudawa. Laén na bunoe bunga, masalah droe nak tanyong bak lôn, kutong tilu. Ha, insya Allah nyang penting beutaat, meunyoe beuna ibadat, geutanyoe harus sering beuna dalam taat, hana dalam maksiat, insya Allah udeb dalam rumah tangga pasti bahagia. Yang selanjutnya, kiban cara tahadapi ureueng nyang menggunakan ilmu hitam. Ha, dong. Nyang mana ilmu nyoe? Mulai awak hareuem ngon lé nyan peucah rumoh tangga awak nyang teuk rumoh. Nyoe ka troh bak ileumèe hitam. Peue ileumèe hitam nyan? Ileumèe sihé. Kiban cara tahadapi ureueng nyang geupakè ileumèe hitam? Meunyoe gobnyan geupakè ileumèe hitam, tamita tanyoe ileumèe putéh. Ataupun tamita ileumèe hitam geutanyoe, leubèh hitam geutanyoe bak gobnyan. Kiban cara tahadapi, hana hadapi geutanyoe, soe jeuet Amerika ya Allah. Nah, la yadurru ma'asmihi syai'un wa huwa samiul basir. Tidak ada yang mudarat kecuali hanya dengan kehendak Allah. Nah, teuma lé ureueng nyang peulara ileumèe hitam nyan kiban gobnyan. Bahaya keu droe geuh, bahaya ngon iman, bahaya ngon ibadat. Dan nyoe nanggroe ka maju, boleh na ileumèe-ileumèe hitam, bagian tertentu nyan nyan ka jameun. Nah, keumudian, keumudian, ya, dia manok hitam. Pane na manok hitam lam gampông, na nyang na manok potong, manok potong, na hitam putéh mandum. Nah, tajak masa bawa perasaan manok potong, dah manok hitam saboh, umpung-umpung itu, na meureumpok. Nah, artinya nyan kuno that, kolot that. Nah, jangan percaya dengan sesuatu yang itu bisa menjerumuskan dirimu kepada dosa. Nyang sudah terlanjur bertobat, nyoe geutanyoe na buleuen Syaban. Ureueng durhaka deungon lakoe, durhaka deungon ma, ma ngon yah durhaka deungon aneuk. Ureueng nyang meukahen ataupun ureueng nyang meusihé malam nisfu Syaban han geupeumeu'ah lé Allah, keucuali deungon taubat nasuha. Ureueng nyang saling menzalimi han geupeumeu'ah lé Allah, keucuali deungon tameujaga ridha. Nah, nyan lhèe boh peutanyaan nyan, insya Allah ka teujawab ilèe, nyang laén daripada nyan insya Allah ka jaweueb bak watèe laén. Nyoe jeuet ka teurimong that, leubeh kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. pat nyang na keukurangan, maka lôn lakée bak ureuëng droeneuh keumaafan. Jumlah seudeukah, le meurumpok kali keudua. Jumlah semuanya nyang ka na nyoe pat 3.190.000 rupiah. Ka hi. Nyang hana kubeureukat nyan ngon 15.000 nyoe. Nyang keuh kadang-kadang kita beureukat dua kali. Tapi nyan hana biet-biet that po. Nyang maksud lôn, tanyoe hadir bandum untuk membantu orang lain. Sabab na watée laén akan membantu geutanyoe cit. Semoga seudeukah droeneuh untuk masyarakat Turki nyang ka tajok lé geutanyoe malam nyoe, takumpolkan bak geutanyoe bacut, bak ureuëng laén bacut, insya Allah akan berguna kepada orang yang membutuhkan. Amin ya rabbal alamin. Wallahu